Kafé Yahudi neukalon Teungku hana iem Teungku. Bahkan nyang lôn hai kuteumike Teungku, nyoe karab ka pertengahan buleuen Maulid Teungku kan. Jameun ka lheueh tapeugah, hai panitia Maulid, bék lé kabloe ié Aqua, bék lé kabloe ié Aqua, entah klo, entah na proyek perusahaan nyan ngon Israel. Bék lé kabloe ié Aqua. Neukalon baroe malam baroe Teungku, ipat saboh aula aneuk miet reutak nyoe ipeusapat lé Israel dibom. Nyang galak tangieng lagée nyan disiksa ureuëng Islam. Uroe nyoe mantong neupakée ié Aqua, mantong neulancarkan, neubantu péng Israel Teungku. Nyoe ét malam nyoe mantong gencar that diserang tuju Gaza Teungku. Pakon tanyoe han tatem pike, kafé hai uroe malam nyan. Di mana nanggroe-nanggroe Islam itu sudah menjadi target mereka, akan dihancurkan. Peradaban keislaman itu akan diruntuhkan. Neupatéh. Kali nyoe masalah akidah peureulée tajaga. Gob hai Teungku. Allah neupeugah dalam Al-Quran, "Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Kafé Yahudi hana akan iem uroe malam Teungku. Meunyoe gohlom ipanco geutanyoe, ipubalek arah kiblat geutanyoe Teungku meutuah. Nyoe sang bak lôn kalon karab-karab Teungku meutuah, karab. Ureuëng ka imoe habéh-habéh that Teungku. Ngon bab politik nyoe imoe habéh lé, ngon peureté imoe habéh. Walaupun payah poh bansa droe, walaupun payah takheun keu bansa droe, macam cara akan diraih kekuasaan nyoe Teungku. Artinya geutanyoe ka tameutungkat that ngon peureté kali nyoe. Peue teuma ka meurasuk dalam jiwa kalian, wahai para penguasa? Apakah irasuk lé syaitan? Peue teuma lé nyang ka grah neuh that peue teuma? Oh, neuneuk peugah neunak peugét Aceh, ilôn bék Teungku, bék. Bék ék tapeubuet mantong tapeugah Teungku. Meunyoe ka lheueh tapeugah singoh ék tapeubuet, geucab munafék lé Allah, nauzubillah. Nyoe nyang yö lôn. Maka dalam surat Al-Baqarah 120, sering tadeungoe ungkapan ayat nyoe lewat khatib, penceramah dan sebagainya, "Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum," ét nan sagai. Padahai kon ôt nan Teungku. Ancaman ukeue nyan, meu'ah, itu leubeh condong kepada ureuëng nyang seuôn kupiah. Ya, nyoe meu'ah. Meu'ah sigoe teuk. Ukeue nyan, itu ayat gohlom habéh mantong koma nyan. Gohlom titik nyan. Maka neusambong lé Allah, "Qul inna hudallahi huwal huda." Katakan, hai Muhammad, petunjuk yang benar itu adalah petunjuk yang datangnya daripada Kami, kata Allah. Peugah. Ya kan? Bunoe kali neuwanti-wanti, "Hai Muhammad, kafé Yahudi nyan han akan seunang, han akan iem keu gata dan keu umat gata, hatta tattabi'a." Maknanya ialah sigohlom gata dan umat gata beralih peradaban sesembahan mereka kepada apa yang mereka sembah Teungku. Yaitu yang pertama. Disambung lé Allah. Peue neupeugah, "Qul inna hudallahi huwal huda." Katakan, hai Muhammad, bahwa petunjuk yang benar itu ialah yang datang daripada Kami. "Wala inittaba'ta ahwa'ahum ba'dalladzi ja'aka minal ilmi." Nyoe nyang lôn takot. Bék tapeugah lé gata, "Oi, kamoe hana muphom." Padahai awai dilée iéleumé peungeutahuan ka lheueh neujok lé Allah, ka lheueh neupeugah lé Allah. Bék meusaboh deungon program kafé, peudong program Islam. Uroe nyoe HAM kita jalankan, undang-undang pelindungan anak kita jalankan, tapi hukum syariat Islam di Aceh bukan hana dijalankan. Padahai Jakarta ka ijok istimewa, daerah istimewa Aceh. Tugas pemerintah Aceh ialah untuk melegalkan kanun-kanun pertama, yaitu kanun jinayah. Ci teken deat kepada pemerintah Aceh lôn tuan serukan, ya, enteuk tolong kalian diskusikan untuk mengesahkan kanun jinayah tu. Ci kesahkan nyan dah. Bék atra gob saja-saja uroe nyoe digaung-gaungkan di Aceh. Aneuk miet Teungku, tak jok u dayah Teungku han geujeuet poh lé aneuk miet. Sabab undang-undang perlindungan anak, jeuet lapor bak polisi drop. Tapi aneuk miet Teungku meunyoe ipoh Teungku bak dayah, hana undang-undang. Hayeue kan? Hayeue ata kafé nyan, nyan ata kafé nyan. Uroe nyoe ka jalan di Aceh. Nyan hana bék neupeunafi Teungku, bék neupeunafi, atra nyoe nyoe. Ini sesuatu yang realita, real kejadian uroe nyoe nyang hana soe bantah. Nyang ipat huköm Allah, meunyoe teukeudi aneuk muda meurumpok, cambuk 100 goe. Ureuëng tuha meurumpok, imeuzina, rajam sampai mati. Nyan atra Allah, hana pakai tu. Hana pakai atra Allah. Padahai ipat, "Wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humudz zalimun, fa ulaika humul kafirun." Hana yo gob, hana yo. Bék pakai huköm Allah. Bahkan na lam gampông-gampông uroe nyoe Teungku, meu'ah, ya, meu'ah that-that. Nah, meurumpok awak nyoe dimeusum Teungku, aneuk miet muda Teungku, hana huköm Allah, hana. Huköm droe, huköm keuluwarga. Jak peugreh parék-parék sagai ka jeuet. Atau jeuet tuboh ngon péng Teungku, macam ka ipeugét huköm Allah di bumoe Aceh. Lôn tanyong bak droeneuh, han beungéh Allah meunan tapeulaku? Seumeuntara ata gob uroe nyoe kok gét Teungku, kok gét. Aneuk miet han jeuet poh-poh. Bak rumoh sikula, guru han jeuet dot-dot, bék ilée poh, meudot han jeuet murit. Murit Teungku meurhom bangku ateueh ulée keupala sikula hana peue. Sabab di bawah umur. Memang diamankan oleh pihak kepolisian, tapi mereka nanti kan diserahkan kepada pihak rehabilitas. Dididik lah, ibu kan. Aneuk peuleueh lom Teungku. Nyoe keuh ipeubeudôh aju-aju pendangkalan-pendangkalan moral aneuk-aneuk keturunan Aceh. Kalian mau percaya, alhamdulillah. Lôn han kupatéh, han jeuet keu masalah. Kita lihat nanti ke depannya. Nyoe pukon. Pakon keu aneuk-aneuk uroe nyoe ka kurang ajar Teungku. Meu'ah, ya. Lôn teumakot karena lôn na aneuk miet cit. Lôn neupeutitép lé aneuk lé Allah. Lôn teungoh lôn teumike mi meutuah. 5, 10, 15 thon nyang akan datang, akankah aneuk lôn nyoe jimudé dengan peraturan-peraturan Islam yang dibawa oleh ulama-ulama terdahulu di Aceh? Ataukah nantinya akan digantikan setelah masa mereka dengan peraturan yang baru? Nauzubillah. Nyoe na peunyakét lom teungoh irancang Teungku. Entah nanti di 2025. Maka lôn, ya lôn. Maka jadilah kalian, hai pejabat-pejabat Aceh, bék jeuet keu seunambong jaroe Jakarta. Jeuet gata keu peumimpin Aceh, beujeuet keu seunambong lidah daripada suara-suara rakyat Aceh. Apa yang rakyat Aceh butuhkan, itulah yang kalian perjuangkan. Saboh-saboh keuputusan daripada presiden, oh, bak neukalon, nyoe hana menguntungkan rakyat, bangunlah kalian, tolak keputusan tersebut. Nyan harapan kamoe. Tujuan kamoe piléh wakil kamoe ialah untuk menyuarakan aspirasi, suara, dan hak kebutuhan kami rakyat. Kon neujak iem Teungku, neujak upi-upi éh karet inan kon. Meunyoe nyan-nyan lagu Teungku, seuumu masa Teungku pemimpin yang tapiléh selalu dalam keadaan rugi, tidak membawa manfaat kepada nanggroe, bangsa geutanyoe yang mulia, rakyat dan kepada agama. Nauzubillah. Makanya ureuëng syiek lôn taingat keu dosa. Tamoe beukayém sira takhém-khém geubri bala lé Allah. Hana peue that tameuria-ria. Aceh nyoe kon geujak peugét konser keunoe. Kon geujak meuria-ria untuk meuseunang-seunang Teungku. Peue cit, beuseuring taingat Allah, taingat kepada dosa yang nantinya akan kita pertanggungjawabkan kelak di hadapan Allah. Han jeuet tajaweueb mi meutuah. Kôb le dosa geutanyoe uroe nyoe, ilôn hana lôn peugah keu droeneuh. Nyoe teungoh lôn hayati, teungoh lôn renungkan berapa banyaknya dosa yang pernah kita kerjakan. Peu kheueh ka lheueh tataubat kepada Allah atawa gohlom mi? Pajan lom tataubat mi meutuah, roh na neubri keuseumpatan udeb lé Allah. Nyoe keuseumpatan na bak jaroe geutanyoe maséng-maséng untuk menentukan sikap. Tapi lôn kalon rayeuk Aceh nyoe Teungku, rayeuk keu jroh ukeue. Meunyoe na pikeran-pikeran droeneuh hai para peumimpin untuk neuneuk peujroh naseb dan kehidupan para rakyat, lôn harapan Teungku, harapan lôn, apapun yang kalian inginkan, laksanakan. Jagalah syariat agama Allah. Jagalah keuutuhan persaudaraan di Aceh. Bék ngon gara-gara meureubot jabatan nyang mupake sabe bansa neukaséb, kaséb. Malée geutanyoe Teungku, malée teuh. Malée deungon nanggroe luwa. Bék isi preuk eumpeuen Teungku meutuah, denoe tameukab sabe bansa teuh. Jameun lam uteuen Teungku bagaimana kompaknya. Geutanyoe jameun teuh lam uteuen tiba, pakon uroe nyoe watée kana nikmat rakyat sang-sang hana deuh bak mata geutanyoe. Jameun nyang peuseulamat tanyoe rakyat, nyang keunong tapak PDL rakyat. Neuingat hai para pejabat, neuingat. Nyoe lôn suarakan ateueh keinginan dan peukheun suara daripada rakyat Aceh, bukan dari pribadi lôn tuan. Lôn pun keunong seupôt di jameun watée kuingat nyang ijah sikét. Teungoh-teungoh malam mangat ai. Arwah abi lôn teungoh beungoh raya iculik Teungku. Brat peudeh. Lalu lôn cerita bak bapak nyoe bunoe. Nyoe beungoh uroe raya iculik. Ho tamé Teungku. Keuneuk meuuroe raya mangat na meurasa tan ayah teugadôh. Hana muho Teungku. Untông pih watée nyan na tim dari Kostrad, ya, komandannya, göt Teungku, item bantu Teungku. Ibi ultimatum kepada pos-pos yang na terdekat inan, 4 jeuem harus balik. Insya Allah selamat ureuëng syiek lôn Teungku. Tinggai dah lôn. Abang lôn payah balap. Le that kasus-kasus meunoe nyang payah taseumiki. Bahkan taulang memori-memori penyiksaan ataupun konflik di Aceh, ya Allah, seolah-olah kita tidak bisa terima. Ngon perdamaian seolah-olah belum bisa menutupi rasa luka dan sakit perih air mata bangsa Aceh gohlom tertutupi. Ho ka droeneuh para pejabat. Sampai até neukalon ie mata kamoe rakyat lagée nyoe. Peue peureulée kamoe meungemis-mengemis bak droeneuh lagée asée nyang preh tuleueng? Nyoe nyang awak droeneuh harapkan? Peue nyoe nyang na lam ulée awak droeneuh sijaweueb? Maka sigoe teuk harapan kamoe, wahai para peumimpin Aceh, neutreun u gampông-gampông, bék neubiarkan lé uroe nyoe peureute-peureute pancuri meurajalela Teungku. Han meuteumé hak-hak kamoe rakyat Aceh. Ureuëng syiek lôn, Karab siteungoh buleuen Maulud gohlom peureunah lôn peugah haba lagèe nyoe Teungku beuh gohlom. Mantong lôn atur durasi-durasi dan bahasa lôn atur that mi bèk gasa. Tapi sang seolah-olah ka lagèe terpanggil untuk lôn sampaikan atra nyoe. Karena watèe lôn kalon Teungku, lôn harap bak-bak nyang laén Teungku, hana sigoe geusampaikan, terpaksa Teungku lôn sampaikan lagèe nyoe. Walau eunteuk ancaman ateueh lôn, tapi tidak apa. Harapan lôn tuan kepada rakyat, masyarakat, gurèe dan para alim ulama Aceh, doakan. Selagi yang saya sampaikan itu ikhlas karena Allah untuk kemaslahatan rakyat dan untuk kemajuan bangsa Aceh, nanggroe mulia, ureueng syik nyang meutuah, ayah yang berbahagia. Mi, yang terakhir beukayém taingat keu maté mi. Taingat keu maté tanyoe mandum, karena tanyoe akan maté Teungku. Nyang peupisah geutanyoe yaitu dengan nikmat donya, itulah kematian. Kematian jameun mi, jameun. Watèe geupeujeuet donya lé Allah, geutugaskan para malaikat. Neuhôi malaikat Jibril, Mikail, Israfil, Izrail, peuet droe malaikat neujok tugas lé Allah. Saboh-saboh neujok tugas. Tinggal malaikat Izrail. Peue neupeugah lé Allah, "Izrail, teuci kalon, kalon Teungku cukup jiôh, jiôh that-that. Na lagèe beuntuk kaméng itam. Lagèe beuntuk kaméng itam tu. Meukeut-keut, ban peuet droe malaikat geukalon mi meutot-tot." Geutanyong lé Jibril, "Ya Allah, peue atra nyan ya Allah?" "Maté," neupeugah lé Allah. Nyang keu nyan maté. Cukup jiôh, jiôh that-that. Seolah-olah hana keumampuan Jibril untuk cok. Meunan cit Israfil, meunan cit Mikail, hana keumampuan untuk cok. Kenapa? Karena sudah memang ketentuan daripada Allah, nyoe geuneuk peujok bak Izrail. Geutanyong lé Allah, "Izrail, teuci kalon sigoe." "Ya Allah, han tajeuet, ya Allah, teumakot." "Tateupeue nyan Izrail?" "Lagèe nyang ka neupeugah nyan, ya Allah, nyan keumatian." "Yo kamoe, hana ureueng hana yo keumatian. Dum malaikat meutot-tot." Neupeugah lé Allah bak malaikat Izrail, "Cok lé gata Izrail. Ban lhèe droe ka na tugas, gata gohlom na tugas, cok lé gata." Han geujeuet cok Izrail mi meutuah. Yo teuh, bak maté Teungku. Dengan izin Allah, neupeurintahkan, "La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun." Izrail cok. Neucok lé Izrail Teungku meutuah. Nyang keu tanyoe nyang tukang peupisah geutanyoe dari kenikmatan donya kembali kepada alam barzakh Teungku. Bagaimana keadaan geutanyoe eunteuk? Maka nyang keupeuet ureueng syik lôn, ingat kepada alam kubu. Lheueh ingat keu maté, ingat keu alam kubu. Karena lheueh maté teumpat keu di barzakh. Memang kubu nyan Teungku meutuah, tanoh. Nyan kubu nyan tanoh geukueh culok nyan geukheun kuburan, tapi itu bukan barzakh. Nyan kubu nyang di tanyoe, lheueh tutôp eunteuk Teungku baru berpindah kepada alam barzakh. Kon nyan, nyan merupakan pintoe barzakh Teungku. Pintoe barzakh. Akhé daripada donya, awal daripada akhirat, itulah barzakh. Tamong tanyoe keunan Teungku, akan kita pertanggungjawabkan. Mi nyang meutuah yang berbahagia, pakon tapeugah meunoe meuri teumakot? Karena bukan hanya kepada pendengar Teungku. Lôn nyang peugah mantong teuingat. Karena kematian kita tidak tahu kapan waktunya. Maka perlu persiapan. Taingat keu maté, ingat lam kubu, singoh peue tajaweueb. Tanyoe kon ureueng malém. Tingkat Allahyarham Abu Tu di Blang Bladeh, Allahummaghfir lahu. Ha? Kita semua yakin bahwa pada saat-saat setelah beliau dikebumikan, beliau sudah mendapatkan akan nikmat syurga, akan kebun syurga, tinggal geunikmati, itu sudah pasti, kita yakin. Semua bangsa Aceh geutem saksi, nyang dum kebaikan para alim ulama. Itulah Abu Tu di Blang Bladeh. Oleh nyan, ayah geutanyoe di Jeunieb, dek na nyang ka neuperjuangkan, ya pastilah tinggal memetik buah-buah kenikmatan di alam barzakh luar biasa. Ditempatkan dalam kebun syurga. Nyoe lagèe reutak geutanyoe nyoe peureulèe taseumiké 10 teuk. Lôn peue atra beukai nyang ka lheueh kupersiapkan, akankah nanti diterima oleh Allah? Umi, watèe maté tanyoe umi meutuah. Kon ka geupeuéh mi? Ka geupeuéh. Ka geuseubèe ngon tanoh. Tanyong lé gob, "Teungku, bèk lé geuseubèe. Kira-kira maté nyan keuban hi?" Tanyong lé gob. Na ureueng nyang peureulèe tanyong hi maté. Meunyoe hi maté, Teungku, han sama lagèe maté hi. Hi maté han sama lagèe maté hi. Muphom? Meunoe. Tapeunyum-peunyum lé geutanyoe, tapike tanyoe lagèe tangieng ureueng maté, lagèe nyan, lagèe nyan laju kan? Oh, berarti teuh maté tanyoe keu meunan, taéh tanyoe lagèe nyan, inonton lé gob. Kon. Tapike uroe nyoe karena tajak bak gob maté, singoh watèe maté tanyoe ijak lé gob, nyan proses. Kon, nyan mudah that geumeunang. Kiban cit Teungku, neupeugét gambaran lé alim ulama mi. Nyoe peureulée neuingat, geupeugét gambaran keumatian. Lôn tanyong mi, pernah neumeulumpoe? Keujeuet ka meuninggai? Halo? Barô teucerita, barô teucerita meuninggai, kok awai that meuninggai droeneuh hana peugah-peugah. Na pernah neumeulumpoe? Neujaweueb hai! Hék, kok teumanyong. Na pernah neumeulumpoe? Ya, keu mangat hi ureueng udeb. Gét tapeugah balang jrat. Watée tameulumpoe, mi. Tanyoe pernah taéh watée tameulumpoe, rhot ateueh toko, tapét di mata. Ban tableuet ateueh kasô. Ya kan? Paling ban tamé Honda ipok lé moto. Tiga ngon tahôi mak ban tableuet, oh, untuk udeb ko. Nyan jan lumpoe. Na pernah neulumpoe maté mi? Meunoe neugambarkan lé ulama. Sama-sama kita merenung tentang kematian. Tanyoe watée taéh mi, nyoe meunoe. Nyoe bunoe ngon bajée nyoe, ija, na ija limbot, nyang ureueng inong, na lakoe sampéng nyang gohlom meuninggai. Meunan cit, ureueng agam na peurumoh di sampéng. Nyang na aneuk bayi, na aneuk bayi teungoh. Nyan tabayangkan keudroe teuh. Taéh malam nyoe mi. Bak taéh nyan, talumpoe teuk. Talumpoe tanyoe meuninggai. Watée talumpoe tanyoe meuninggai, jasad tanyoe teungoh-teungoh rumoh inan ka geupeuduek, ka geutôb ngon ija. Keuluwarga tanyoe iklik sampéng. Mak, ayah, keujeuet awai that neujak, keujeuet awai that, neuwoe, kamoe tinggai inoe. Ya, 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 cok, cok, tonton. Cok talumpoe, nyoe talumpoe. Tinggai talumpoe, tangieng. Berarti meunan meunyoe meuninggai, ureueng geujak mandum geuklik. Tanyoe talumpoe, tatupu talumpoe, tanonton lom ureueng chik lom. Tanyoe teungoh iklik. Óh lheueh nyan treb keu treb, treb trok lom syedara-syedara tanyoe ka abéh klik-klik di inan. Hana treb trok Teungku Imum. "Assalamualaikum." Oh, ka trok Teungku Imum. Nyan, nyan tatupu, tatupu nyan. Tapi hana tatupu tanyoe nyoe ka maté, hana tatupu. Tapi kan talumpoe, lumpoe nyan sabab. Nyoe bék lé treb jeunazah nyoe, tamé ju bak teumpat peumandian, taseumanoe ju beutajam, kareuna ureueng maté jih ilakée kubu beutajam bacut. Beudôh nyoe watée geubeuet inan geuneuk seumanoe Teungku, ka mulai teuseuntak até geutanyoe. Ini gambaran yang diceritakan oleh alim ulama ureueng chik lôn. Nyoe peureulée tareunungkan, mandum geutanyoe akan merasakan. Watée jibeuet jeunazah geumé bak mon geuneuk seumanoe, ka mulai. Nyoe beulanjut agoe. Teuingat biasa jih meunyoe lumpoe rhot ateueh keudè, meulumpoe rhot ateueh toko, meulumpoe ilét lé burông, meulumpoe ilét lé pancuri, meulumpoe icoh lé uleue, asai tapét mata, langsong ateueh kasô. Iba teuk jeunazah ka iseumanoe, terus seuruan dari langét. Ho gata hai aneuk Adam, nyang barakon cangklak raya bak tacén keunoe keudeh, barakon jeuet tamanoe keudroe teuh, takalon uroe nyoe tuboh gata kaku, han jeuet tapeugah sapeue, bahkan trok bak seumanoe, iseumanoe lé gob. Ka mulai trok seuruan, mat teumakot teuk. Teuka ju teumakot teuk, ka mulai seumanoe. Nyan watée meugerak-gerak nyan Teungku kita peunyum sakét teuk. Ih, sakét kok. Lheueh seumanoe Teungku, mulai peugafan, ka meutamah yo lom. Teungoh peugafan-peugafan nyoe Teungku, trok lom keuluwarga jak com seuneulheueh lom inan. Itôb gafan nyan mandum, geukheun lé Teungku Imum, peuteubiet u luwa, biar kita salatkan. Rumoh u luwa seumbahyang. Teungoh seumbahyang nyan nyang ka brat that teumakot. Nyang geutanyoe lam lumpoe nyan ka iteubiet reuôh. Nyan watée geuceuramah lom geupeugah, nyoe jeunazah nyoe ka geuwoe bak Allah. Tanyoe meutamah yakin, peue lé lôn ka maté, mulai teuh tapét-pét mata, tapike ngat meupinah keu alam donya lom, pakon han lé mubalek, pakon han lé mubalek. Mi, hinoe akan teumakot nyang luar biasa. Seuleusai nyan mandum ureueng siam dua nyang berbahagia, geupeugah lé Teungku Imum, neubeuet that jeunazah nyoe, langsung kita kebumikan. Watée peurjalanan menuju keupada barzakh, keu kuburan, brat that-that teumakot, hinan ka mulai taranggong, "Ho mak lôn, ho ayah nyang peurumoh, ayah, lakoe lôn ho neuh, nyang lakoe ho teuh mai," ka mulai nyan. Neupeutreunlah jasad keudeh u liang lahat lam kuburan, mulai geusubée Teungku, nyang hinan mulai meu-ôk-ôk teuh. Abéh geusubée mandum, ubé raya tahôi ma teuh, tanyoe aneuk, tanyoe lakoe tahôi peurumoh, tanyoe peurumoh tahôi lakoe, tahôi aneuk, orang yang paling dekat dengan kita, "Ayah, mak, neucok lôn, mak!" Meusidroe hana lé Teungku, barô meupeucom, oleh Teungku Imum di ateueh ka geuplè ié Teungku. Nyan ka meuthée tanyoe, Allah geukeumbalikan roh Teungku, udeb lom tanyoe ideh Teungku. Nyan barô deuh tacom teuk bée tanoh, barô meuraga beuraba, "Ya Allah, nyoe bajée lôn ho. Ya Allah, ho ka ija krông lôn. Ya Allah, limbot lôn ho, lakoe lôn ho." Barulah teriakan histeris inan iteubiet Teungku meutuah. Ho ka lakoe lôn, ho suami lôn neubantu, mak neubantu, ayah. Hana soe lé Teungku meutuah. Baru teuingat hana laén nyang tahôi bak watée nyan selain daripada ilahun haq. Ya Allah, neubantu lôn, ya Allah. Ya Allah, lôn gohlom siap maté. Tetapi kematian tidak terulang. Ternyata geutanyoe kon lumpoe, nyang keu geutanyoe ka maté biet-biet Teungku. Subhanallah, nyang keu lagée nyan gambaran maté. Nyoe pertanyaan, tolong tanyakan kepada diri pribadi kita. Oh, watée teungoh kondisi nyang model meunan, bak soe neulakée tulông? Bak soe neupeugah? Maka jih harapan hana teupalai Teungku. Meunyoe mantong na kesempatan, tempatkan anak-anak generasi Aceh, aneuk-aneuk geutanyoe pada tempat-tempat pendidikan agama lam dayah sebagai bekal nantinya ketika geutanyoe orang tua duluan kembali ke hadapan Allah. Ada harapan bak aneuk miet nyoe. Bak aneuk miet Teungku, bak aneuk. Karena ilmu yang bermanfaat, anak yang saleh, sedekah jariah laén hana. Mai, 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 Teungku keunan, sama-sama dayah gampông kan jeuet. Dayah gampông bak tapajoh droeneuh. Atra memang ka hana mo blah deh tajak, blah nan tajak cit. Nyang atai gampông. Meurunoe sikatan. Na pengumuman lé Teungku Imum ka? Pengumuman! Teungku Imum kadang-kadang sayang, meukuboh-kuboh, ya bah pengumuman. Hai jak. Makan droe droeneuh pengumuman. Pengumuman ladôm masyarakat, itanda pengumuman cukup teuboh kai. Pengumuman itanda, logat pengumumannya itanda. Apa jih meunoe? Na pengumuman kan logat jih, logat agak tajam. Gaya bahasanya kan beda. Contoh meunoe. Pengumuman! Nyang biasa jih pengumuman beuet. Meunyoe beuet meulasah biasa tajam. Na cit pengumuman agak lambat bacut. Pengumuman nyang biasa cair BLT biasa. Nyan itanda lé masyarakat nyoe. Teungku Imum geupeugah di pengajian beuet hana soe jak nyoe. Saboh malam geupakat lé Teungku Imum jak tameurunoe samadiyah, tahlil samadiyah dan sebagainya kan. Di meulasah, teumeu'oh na ureuëng meuninggai tiep-tiep samadiyah, bék salah tabaca. Hana soe jak. Sabab uroe nyoe kan samadiyah di gampông turun-temurun. Turun-temurun. Anteuk jak jih dua malam, oh meunan keu samadiyah. Tapi apa huruf yang kita bacakan? Nyoe peue ipoh, cadu jih pat, putra kiban hukum, itu tidak ada yang ajarkan. Na geuneuk peurunoe lé Teungku Imum, han tatem meurunoe. Meuninggai tanyoe, taharap-harap, alah lhée malam keunan ata masyarakat, mubuet Teungku, mubuet ju. Anteuk neurasa keudroe putra trok geudeh, peue pahala, peue balok. Cinta rasa. Hai model Teungku meunoe meu'ah, meu'ah beuh. Bunoe meuninggai. Malam nyoe pakat samadiyah. Nyoe kepada masyarakat, malam nyoe tajak samadiyah, bak malam sah. Jak ju iteubiet masyarakat, kaya biasa Teungku. Sabab tinggai nyoe tajak bak gob, tinggai jak bak geutanyoe. Keu meunan, jak ju. Watée jak Teungku, iôn Teungku Imum gohlom trok, preh-preh bak binéh meulasah. Teuteb that. Na ureuëng watée pengumuman jak samadiyah Teungku, i rumoh ka lheueh geuwasiet bak peurumoh. Oh, lôn hana pajoh bu i rumoh, hana paih sagai timon. Man pajoh bu ideh bak ma. Berarti geujak meudoa, geujak mita ampeuen, kan geujak meudoa. Memang ureuëng deuk Teungku. Na model. Walaupun kon mandum, sidroe dua, lhée peuet, limong nam, tujoh lapan, 10, 10. Bak geupreh-preh treb that Teungku. Beutôi keu lé nyoe, keu jeuet treb that lé. Hai hana Teungku Imum kiban tajak, droe keudeh soe dong kulée. Upaji sakét iek. Idong binéh peugui takat ju. Teungoh itueng-tueng iek keunoe pakat Teungku Imum bak tajam-tajam. Nyoe hana rhah lé Teungku. Tampa kiri kanan, culo basot, ék honda ju. Ék ju honda beurangkat ju. Wah, trok keudeh bak rumoh khauri. Kheun lé Teungku Imum kan, Teungku Imum pimpin jamaah. "Assalamualaikum." "Wassalam." "On piôh, piôh. Duek-duek." Peugah lé po rumoh. Ka jeuet neumeulayeue ju inoe teuk na saboh ulée teuk i luwa ideh. Gét. Kheun lé Teungku Imum, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Masyarakat, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Nyoe sama-sama geutanyoe samadiyah, takirém tahlil kepada syedara geutanyoe, empat nan. Nyoe nan. Mandum jangak-jangak bak nan nyan. Puhom. Hana paték, neutieu. Kali kueu ilôn maka kuteupeu peugah. Teuka lé Teungku Imum. Ha? Mandum syedara geutanyoe. Ha? Nyoe neuniet pahala kepada syedara geutanyoe empat nan. Mandum ngieng. Ka keu ngieng dah. Teungku Imum laju ju. Ilah, Teungku Imum bék tajam that. Bék tajam that baca hana kuteupeu. Padahai dak meulambat hana jiteupeue cit. Mak acting sagai. Geutakat jih ngon waridwanil Fatihah. Nyan beuneupatéh lôn kan? Beuneupatéh. Watée kheun waridwanil Fatihah. Ubé raya tu karena phon ku. Watée phon tetap seumangat ku. Karena bunoe, ineuk kalon kan bak pintoe teuh untuk hidang poi tamong nyoe. Tinggai sortir nyoe. warahmatullahi, a'udzubillahi minasyaiton. Roh keudeh. Bang geutakat lé Teungku Imum. Neupeurati, neupeurati, bék timbul fitnah, neupeurati. Mulai Teungku Imum, "Astaghfirullahal'azim min kulli dzambin 'azim, awwalan wa akhiran wa zahiran wa batina. Ya Ghafur, ya Rahim." Nyan na Teungku Imum baca. Aleh ipoh sin, ateueh baréh as. Ta ipoh ghin, ateueh baréh tar. Astaghfirullah. Roh ata Teungku Imum baca, tapi beuh, aneuk ta tawa nyang baca. Lôn ka lheueh. Astaghfirullahaladzim. Idong lam até ku, ya Allah, putra kai pajoh nyoe. Nyoe kon dusta, nyoe punyueng nyoe lôn putôh nunggu. Nyan ho treb nunggu beuneupatéh beuh, gadôh jaju tu. Phon astaghfirullah, ala ipék mata-mata tu. Memang awak deuk aja nunggu kaya awak sumang sama dia. Iya hana rhah bunoe. Ya. Ipék ju mata-mata, itaka ju. Nyan ho treb gadôh, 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 ikut-ikut ju gadôh, gadôh. Ikeu lé wanyoe, hana lé su goe, deuk ke. Memang ya minta abu. Sampai trok bak baca kulhu nunggu. Nyan cukup sakét di tadeungoe nyoe. Keu lé Teungku Imum, "Taqabbalallahu minna wa minkum, minna wa minkum taqabbalallah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad." Ata Teungku Imum baca. Tadeungoe ata awak nyan baca. Bismillahirrahmanirrahim. Min qul huwallahu ahadu, lillahu samadu, lam yalidu wa lam yuladu. Du mandum mai tan roh meudikrek. Mandum du ipeugah na. Hana patéh ni si deungoe nunggu. Nyai takat jipet mata-mata mukuboh nyang geukheun lé Teungku Imum gawat that nyang puta kai pajoh nyang dum. Ka kheun lé kulhu goe. Nyan keuh model-model meunan nunggu. Sampai trok abéh nunggu gada-gada. Nyan pajan ilhab lom teuk bak baca doa. Teungku Imum dang geutarek doa kandang tilée kan. Auzubillah. Tapi na cit, na cit ureuëng pimpin Samadiyah kan. Geubaca doa nunggu kan, nyang hana meukayét keu manyét, tapi kami meuraun keunan mandum. Hana doa kami wék-wék doa, kudeh, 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 kudeh. Padahai kan nyang fokus-fokus mantong. Hai, tabaca doa tahlil. Keupeue doa putra aneuk miet keunan kutanyong. Ladôm ngak hi ék bacut na. Tadi hana muho wék. Hai, wa ruku'ana wa sujudana wa, soe rukuk lom manyét. Ka hana kopi. Ladôm ureuëng pépék ti nunggu nyang ureuëng pom pépék. Teungku Imum jih that meuraun ko. Neutôb ju keudeh beutajam bacut, keu keudeuh. Keu lé wanyoe. Ladôm na ureuëng nyang hana geuteurimong treb that. Mereka endang, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah." Kan phon lé na pujoe. Na cit Teungku Imum nunggu hai teubiet tu deh meudoa nyang pina. Tiang tateupeue tan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Mazid Allah. Na, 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 nyan dua meununggu. Dua. Hana meutateupeue pih. Adam dem nyang hana geubaca geupeugah nyoe hana nyoe. A'udzubillah, sadaqallah, ya Allah, ya pajoh bu beurangkat. Kali. Ya keuban watée ta-eu jumoh teungku sang-sang na geukalut 17 thon. A'udzubillahi minasyaitonir. Kamu mama ni situi. Jadi nyang nyoe-nyoe kira-kira hana siap teungku geusé lé siat, tamé that pi uroe nyoe nyang hawa dikeu baca-baca doa nyan teungku kan. Maksud jih beubeutôi lah. Bék sampai mupaloe daerah lôn teungku cukup mantap, daerah lôn, daerah lôn. Aneuk geuh nyan iwoe dayah glah tujoh. Meuninggai ayah hai. Nyoe, nyoe, nyoe peungalaman beuh, nyoe peungalaman. Maka jih bék neupiké droen jeuet tabaca peue-peue nyang galak tanyoe keunan. Nyoe ureuëng hana beuhe ka jeuet. Meunyoe keunong bak rumoh ureuëng beuhe peugi. Lagée daerah lôn. Aneuk glah tujoh teungku, iwoe dayah. Ayah geumeuninggai. Lheueh Samadiyah mandum teungku. Ibeudôh aneuk nyan ucapan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pujoe keu Allah, seulaweuet keu Rasulullah. Nyang geutanyoe muliakan, yaitu gurée geutanyoe nyang bimbing Samadiyah dan teungku-teungku mandum nyang ka hadir keunoe, tujuan yaitu neujak sumbangkan Samadiyah keu ureuëng syiek kamoe. Tapi ka lôn deungoe-deungoe mandum, ubé nyang ka neubaca meusikrek hana roh dan memang hana pat tapakék. Kiban hi deh, wah. Ini fakta. Memang gohlom keunong bak droe, maka lôn peugah supaya keunong nanti meurata jih sigoe sapo tanyoe. Ya, aneuk miet nyan pih cukup beuh, pih woe dayah. Lôn lakée meu'ah keupada gurée-gurée mandum, teungku-teungku. Memang ateueh langkah droeneuh ka lheueh neukeubah rumoh kegiatan aktivitas neukeubah untuk niat seudeukah doa. Walaupun doa nyang ka trok keunoe neubaca hana rhom sikrek, memang hana nampak pakai, tapi bék lé neuwoe, ipat bu khauri kana neubeudôh neupajoh bu niat woe. Lôn tanyong bak droeneuh, dijeuet pajoh bu, eh? Dijeuet, teungku. Ha, dijeuet. Geukheun lé nyang pimpin Samadiyah, ikée meunyoe kuteupeu phon kon han kutamong keunoe. Nyoe neupreh. Maka jih semua itu harus ada ilmu belajar. Watée geupeugah pengumuman lé Teungku Imum neujak, meunasah neumeurunoe. Kiban cara tapeulaku manyét, watée taseumanoe, kiban doa peue, watée tapriek gafan, watée tatabu beudak, semua tu ada doa, ada aturan. Nyoe keuh maka ureuëng syiek lôn bék gleuet that keupada ilmu pengetahuan agama, taingat keu maté. Yang terakhir, ingat akhirat. Kenapa? Karena terakhir kehidupan geutanyoe yaitu di nanggroe akhirat, penentuan antara syurga dan neraka. Sigoe teuk lôn himbau kepada masyarakat Aceh pada umumnya, di mana pun kalian berada, bék droeneuh peujiôh droe dengan alim ulama, jaga ulama geutanyoe teungku meutuah. Nyoe akan trok masa geutanyoe singoh bék sampai geutanyoe bansa nyang poh alim ulama ureuëng syiek meutuah. Watée ka tateupeue lagée nyoe mi, laju beurandai-andai dalam ulée geutanyoe. Teungku, meunyoe ka lagée nyoe kiban keuh kamoe nyoe, ho arah mi, nyoe adalah hiruk pikuk dan seubak-seubok nyang geutanyoe hadapi uroe nyoe mi. Cuman satu nasihat bak malam nyoe, dekatkan diri kepada Allah, perbaikilah ibadah salat mi, laén hana peue lôn peugah. Lam hati sabe zikir ingat Allah, malam juga lagée nyan. Nyang tanyoe takot nyoe adalah trok angén teuga malam puténg beuliung teungoh malam nunggu. Nyoe nyang tatakutkan. Ukeue akan berdampak. Meunyoe lagée nyoe keuadaan uroe nyoe, han mustahil. Di mana uroe nyoe perempuan-perempuan yang tidak punya malu, ka kureueng daripada nilai-nilai iman, geuntayangan. Lôn tanyong bak droeneuh mi. Na ureuëng hinan nyang hana maén TikTok sidroe, ci tengok jaroe. Nyang hana maén TikTok. Na? Saya mah HP pitan pun teupeu maén. Maksud lôn meunoe, rusaknya TikTok uroe nyoe paling rusak. Paling le inan uroe nyoe janda-janda saboh aneuk miet tu. Tapi nyang na janda bék lé neuwoe. Bék enteuk teunuwoe neujak peugah i gampông, hana paih teungku nyan. Geuék phon keu janda ju geutakat. Neudeungoe ilée boh abéh. Hinan yaitu neuumbar aurat. Neuumbar aurat bak media. Okelah anda itu janda. Bahkan na wanita yang masih statusnya punya suami, ka lagée ka maté lakoe, hana fungsi sapeue. Dét nan teungku ka meuok-ok, ka iteumeunak, ka ipeudeueng aurat, bahasa-bahasa kemaluan yang keluar daripada lisan mereka. Pakon hana soe tham lé tanyoe teungku meutuah? Ha? Yo tanyoe meutanyoe-tanyoe, pakon hana soe tham lé ka tanyoe? Cukup teuboh. Bahkan na sidroe ureuëng tanyong bak lôn meunoe. Teungku, bak TikTok nyan jai that-that janda teungku tu. Kai lôn hana kutanyong dan hana peureulée kajak peugah janda bak lôn. Ka meuseujid meunoe teungku kan? Ilôn teungoh lôn mita dara barô, meuseujid beujanda saboh. Ikah mita dara barô, keupeue ka tanyong bak lôn? Ka meuseujid droeneuh muphom teungku. Tamita dara barô jih, janda peue göt, janda maté lakoe atawa janda icre lé lakoe? Neu lôn tanyong bak ureuëng agam peue geujaweueb. Mi, meunyoe status droeneuh janda, neupeumeu'ah lôn nyoe lôn neupeuklir kalimat nyoe bék lé meugawoe. Hai janda soe hana janda, arwah mi lôn pernah geuduek janda cit. Watée awai meuninggai abi lôn, janda cit. Makanya lôn neupeuklir nyoe tanyoe bék salah. Awai tanyoe ipajoh ubat-ubat TikTok tu. Lôn tanyong lé. Bak droeneuh ayah, aduen-aduen lôn, peue göt tameukawen ngon janda maté lakoe atawa janda icre lé lakoe? Kiban? Maté lakoe. Nyan neupatéh mi, nyoe keuh maka lôn peugah, nyoe salah jih ubat jawaban. Nyang göt janda maté lakoe, pakon? Karena meunyoe janda icre lé lakoe, tanda inong nyan hana göt, maka icre lé lakoe. Kon nyoe meunan? Ka beutôi. 124 droe ureuëng inong teungku nyang ajukan pasah ipat di Aceh Besar. 124 droe teungku meutuah, tiga-tiga ajukan pasah. Lôn tanyong ilôn, peue teuma na masalah, Umi? Nyang na geupuwoe Teungku, nyang keu nyang meulhat nyan sagai. Péng geujak mita beulanja Teungku, gadôh ngon geubloe chip, malam hana geuteupeue puwoe nafakah. Watée geuwoe geuh hana makanan, sangée nyan ateueh tangkurak kée geupeupeue. Jadi ngon gara lagée nyan lôn ajukan pasah mantong, keupeue teuma jak peuduek paleuet lôn, seumeuntara nafakah lôn, lôn mita keudroe. Lôn jak seumeurah bak rumoh gob, lôn mita nafakah. Lôn bi bu aneuëk, lôn peusikula aneuëk. Seumeuntara gobnyan hana peue sapeue buet geuh. Geuwoe geuseumpah seurapah, geupoh lôn, geupoh aneuëk. Lôn hana peureulée lakoe lagée nyan Teungku, maka uroe nyoe lôn ajukan pasah. Neudeungoe cut bang. Watée teubiet surat pasah, sah, yaitu pisah antara suami dan istri. Status istrinya tetap status janda. Itanyong gob nyan janda peue, janda icre lé lakoe. Nyang na deuh brok peurumoh, padahai lakoe gengkong meunoe hana deuh. Nya kan? Iron teunang mi, nyoe keunoe ilée. Enteuk na trip selanjutnya, enteuk keunan lom nyang meunan. Tiga-tiga tapoi. Iron bak neupike bang ka icre lé lakoe hana gét inong kan? Kadang-kadang si inong hana itong lé lakoe. Lôn balek teuk saboh teuk. Nyang gét peue janda neupeugah? Janda maté lakoe. Uroe nyoe ureuëng inong Teungku meutuah, uroe nyoe umum. Teukalon bak rumoh blah deh, ya Allah, gob ka ibloe moto gob. Meu'ah. Lakoe geutanyoe hana keureuja. Kadang-kadang RBT, meu'ah, sigoe teuk. Nyoe contoh sagai lôn bi mi. Lakoe tanyoe RBT. Kadang-kadang satpam, kadang-kadang geujak bantu peutreun barang gob. Dek na gaji kan sép-sép tapajoh Teungku. Ureuëng inong teuga seutelan. Luar biasa ureuëng inong. Lagée nyang ka lheueh pernah lôn sampaikan kan? Bulom kana teumpat keucantikan, teumpat poles-poles ngak hingkong meujoh ureuëng inong. Nyan biaya poles nyan Teungku, 2 juta siteungoh, 3 juta, 4 juta, 5 juta. Kon jeuet ngon beudak-beudak FIFA hai tem nyan. Ka? Peureulée biaya. Peureulée peulagak droe, udeb beumewah. Iwoe lakoe, lakoe hana buet teupeu. Keuneuk ureuëng inong. Bang blah nan ka geubloe moto barô. Mangkeupeue tapeugah bak lôn. Hai kareuna droen lakoe lôn peugah bak droen. Adak meuseureutoh geuh teuk tapeugah kon muban hai tabloe nyoe. Neumita lah. Neumita beuna péng beu ék tabloe. Malam lakoe peuduek jaroe teuh ulée, ya Allah. Pat kucok péng, ya Allah, meukong kucu péng gampông sang barô na péng keu. Meunyoe péng gampông hana, péng teumeujit, pokok jih ceumeucu lah. Maka jih le ureuëng agam rhot keupada ranah ceumeucu, nyan na bumbu-bumbu dari ureuëng inong nyan na. Idesak. Ka? Geuseumike ti nyan. Hai lé. Maka jih meunyoe tapeugah meunoe teuingat keupada kisah Saidina Ali, lôn kok gét teuingat lôn tanyan. Saidina Ali ubé ôk na péng keu gob geumeuseudeukah Teungku. Geuteupeue lé Fatimah na péng, tapi péng nyan keu gob geumeuseudeukah. Kon geujak bloe bahan makanan, i rumoh sapeue tan. Tapi Saidina Ali punya keulebihan. Óh watée péng hana lé bak jaroe, ho geujak, geuwoe rumoh. Geuwoe rumoh. Lé geubi saleuem, geubuka pintoe lé Fatimah, neutanyong lé Fatimah, "Suami lôn hana neupuwoe sapeue?" "Hana lôn puwoe." "Man péng bunoe na gob?" "Adi péng nyan ka lôn seudeukah keu gob." Seungab Fatimah that. Lôn tanyong bak droeneuh mi, pakon Saidina Ali geuteujeuet woe? Pakon Saidina Ali geuteujeuet woe hana lé péng, tapi geuteujeuet woe pakon? Ha? Kareuna ureuëng inong geubeutôi-beutôi ureuëng. Ureuëng inong tanyoe siteungoh saho ngon kong Teungku. Hana patéh neusites. Na péng 50 ribée kan? I rumoh capli han, tira tan, minyeuk makan hana, breueh hana, sapeue tan. Deuh ieu lé ureuëng inong péng 50, takheun bak ureuëng inong. Nyoe péng 50, rukok, bék neubloe rukok uroe nyoe. Rukok neulakée bak ngon teuh. Nyoe neubloe capli, sira, peurleungkapan dapu, beuleungkap mandum. Bila peureulée meunyoe na leubeh 1000, bék neubloe permen, neupuwoe keuneuk celeng. Ureuëng inong cukup masalah péng. Ka keuh nyang watée geuteubiet nyoe. Keubeutulan na ureuëng geumadée i luwa. Geu-eu bak pasai kôb seudeh, ka geu-eu hinan, "Ya Allah, sayang, ya Allah." Geucok bak 50 ribée geujok. Lôn tanyong bak droeneuh, "Teujeuet woe lom?" "Teujeuet woe." "Pakon han teujeuet woe?" "Kareuna ureuëng inong siteungoh saho ngon kong." Hana patéh neusites. Oh kon neutes. "Assalamualaikum." Buka pintu. Oh, Oh, ka neuwoe, ya, ya. Nyoe ka neuwoe. Ieu bak jaroe tan sapeue? Hana neubloe sapeue? Hana péng. Man bunoe na goe 50? Engkeu teuh lôn teubiet. Mai lôn na lôn deungoe-deungoe bak dakwah peugah Saidina Ali geuh nyan teuh na péng geumeuseudeukah nyan hana tanggong-tanggong geujok jih mandum. Hai lakoe bangai, droeneuh kon Saidina Ali. Keupeue neujak jok mandum, pat i rumoh teungoh deuk. Droeneuh nyang carông tiep habéh, kon mita puwoe keunoe. Meunyoe nyan hana beulanja, bék lé neuwoe droe-droe jak éh meunasah. Jak woe, jak beurangkat. Nyan peurumoh tanyoe. Nyoe keuh maka ureuëng syiek lôn, keumbali keupada haba janda bunoe. Nyang meuteun teuingat lé lôn. Jadi lakoe meugeuteumiké teuk, "Ya Allah, kiban cara nyang beu ék kubloe mantong." Ha ék. Sigoe minggu sabe-sabe tunggée tatasot, man tanyoe agam kiban lé. Bu hana mangat tapajoh, teuh tajak bak khauri hana teupleuh, tateubiet bak simpang hana mangat, supuk keu nyan. Jadi nyoe até pajoh pikeran keunong. Treb, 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 saboh beungoh watée geubeudôh hana meugeurak lé. Nauzubillah. Ka keunong stroke. Ikheun lé gob, "Sayang kak nyan." Kok tari padahai kak nyan lakoe ka keunong stroke. Nyoe kok jai keujadian. Permintaan, tuntutan ureuëng inong kok brat-brat. Han ék seumiké ureuëng inong, ureuëng agam. Lakoe han ék seumiké, hana treb stroke, meuninggai. Status ureuëng inong jeuet keu janda, maté lakoe. Ipeugah lé gob, "Göt janda maté lakoe teungku." Ho rot göt, cit maté lakoe gara-gara gobnyan. Nyang ka hana carông bak taseumiké nyoe. Nyang beuteucari teuk, ikei han kumeukawen ngon janda-janda nyang icre lé lakoe. Ngon peue cit? Ngon janda nyang maté lakoe. Berarti nyang ka maté lhée kajak kah saboh teungoh peuet. Bangai. Nyang keujeuet mi meutuwah nyang berbahagia, lam rumoh tangga. Tanyoe gadôh tapeugah-peugah teungku. Ha? Tapeugah tanyoe cinta keu Nabi, uroe nyoe tatem peugét maulid Nabi. Kop jelas, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Hana teupalaén contoh. Contoh baik itu dalam kehidupan berumah tangga, dalam masyarakat, di mana saja. Contoh tauladan itu pada diri Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Takheun cemburu, cemburu mi wajar. Droeneuh cemburu kan? Lakoe treb-treb tiga iwoe. Bék droeneuh, bék lé droeneuh. Meu-ureueng inong lôn pih meunyan-nyan geutanyong dit. Hana pre-pre dakwah. Nyoe lôn peugah nyoe sampai buleuen 12 keudeh dakwah. Meupikiran. Lôn tanyong ilôn peue lé droeneuh. Kon teuh droeneuh deuh laén keudeh. Peue teuma deuh laén nyang pat droeneuh ubé raya. Nyan ureueng inong lôn teungku. Wajar, kita cemburu itu wajar. Neukalon kecemburuan istri Nabi. Cara penyelesaiannya itu cukup mudah bagi Rasulullah. Suatu ketika, Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha neutanyong bak Nabi geutanyoe, karena rasa cemburu kan. Kiban han cemburu, Rasulullah neunikahkan beliau, istrinya, anaknya Abu Bakar, itu dalam keadaan bikir atau perawan bahasa geutanyoe mi. Jadi beliau brat that cemburu. Suatu ketika neutanyong bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, kira-kira di antara istri-istrimu siapa yang paling engkau cinta?" Neukheun lé Rasulullah, "Teutap droeneuh wahai Aisyah." Maék nyoe, nyoe bukti jih teuh. Nyan, ureueng inong. Meunyoe droeneuh teutap neulakée péng. Mai droeneuh ureueng agam lôn peugah bacut resep. Karena ureueng inong kadang-kadang treb-treb sakét, han item puléh-puléh na. Watée ka tayue magun, hana mangat badan. Seu-i lôn. Hana mangat badan. Batuk. Nyan sakét ureueng inong, meunyoe ka dua lhée peuet uroe, bék lé neubloe ubat-ubat dokto. Lôn ka lôn buktikan. Ureueng inong watée ka treb-treb sakét, ka meuri peuleueh, watée geujak ka lagée manyét udeb. Ka teunggi-tinggi. Neupeuék ateueh honda neuba bak toko meuh. Inan geukeunong ubat Jerman puléh. Memang nyoe, bék neubloe simayam jeuet, sigram, puléh teungku. Nyan keuh geulantoe ubat. Ureueng inong asai ka mulai akting-akting nyang pulang lagée geumagun, lagée beungéh-beungéh, lagée geupéh-péh beulangong, nyang beumuphom nyan. Nyan taneuba. Watée neutanyong lé Aisyah mi, "Ya Rasul, mana buktinya bahwa engkau lebih mencintaiku daripada yang lain?" Neucok aneuk kurma sineuk neujok bak Aisyah nyang pat bukti. Seunang that Aisyah, seunang that mi meutuwah. Malam mangat teungeut zikir ibadah beliau leubeh mantap. Rasulullah neuwoe bak istri yang laén. Istri yang laén pun menanyakan hal yang sama. "Ya Rasul, di antara istri-istri droeneuh soe nyang paleng neucintai?" "Droeneuh." "Mantong bukti?" Neujok si aneuk kurma sineuk. Nyan pat bukti, ka seunang. Neuwoe lom bak laén lom. Bandum peurumoh watée neutanyong bukti, neujok aneuk kurma sineuk. Suatu ketika, karena Aisyah merasa lebih berkuasa atas dirinya Rasul, maka neukheun lé Aisyah, "Ya Rasulullah, pajan na watée sigoe neupeusapat ureueng inong droeneuh mandum, termasuk lôn-lôn, kita makan bersama." Ya, na-eu trik Aisyah. Aisyah ureueng carông. Apakah bisa mengalahkan carông Rasulullah? Karena apapun yang keluar daripada lisan mulia itu adalah wahyu daripada Allah Subhanahu wa Taala. Maka suatu ketika, neupeusapatlah ubena peurumoh-peurumoh Nabi mandum. Ikeue ramé-ramé nyan Teungku meutuah. Neubeudôh Aisyah, neutanyong bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, nyoe ka abéh meusapat ureueng inong droeneuh inoe, neusikheun sigoe, soe di antara kamoe nyang paleng neucintai?" Nyan meunyoe tanyoe agam, do sub teuh. Kiban taju, tajaweueb keudeh, can hana biwoe lé keudeh nyoe. Ya kan? Tapi Rasulullah na-eu carông, neujaweueb lé Rasulullah, "Adalah yang paling lôn cintai, siapapun di antara kalian adalah yang menerima kurma sebiji dari saya." Mandum teukhém, sabab mandum teumé kurma. Aisyah bingong geuti, kok khém mandum nyoe. Tapi hana keu lôn sagai kurma nyan. Nyan teutap meunan ureueng inong meurasa droe nyoe meunoe cara, nyang penting bék paké mi meutuah. Uroe nyoe ngon era uroe nyoe, dek noe ka canggih, mantong na paké lam rumoh tangga. Mantong na nyang kheun bui keu peurumoh. Keu peurumoh bui. Na. Ai lôn na lôn deungoe watée lôn woe mian-mian nunggu duek jula-jula malam. Lôn lewat, kai lôn tamong-tamong lorong, gang-gang kecil kan. Moto hana tapeuplueng tajam nunggu. Bacut-bacut. Ureueng inong, ureueng agam geumeungamok. "Lakée bui kah?" Lôn kheun bak supir, "Salah bang, nyan lôn geumeukawen ngon bui. Nyang malam nyoe beurati ka geuéh ngon bui lom." Lheueh neukheun bui, neuci pike siat ureueng agam beuh, neuci pike siat. Lheueh neukheun bui keu peurumoh, siat teuk ngon soe neuéh. Berarti ka kayém neuéh ngon bui lah. Na nyang kheun, amphon kheun hana utak, kureueng aja. Seup ureueng inong abéh buet. Ureueng syèh meutuah, droeneuh ureueng inong, meunyoe hana gét neusikapi dalam rumoh tangga. Memang nyoe, adék-adék lôn nyang barô meurumoh tangga, nyang barô aneuk miet saboh atawa dua, nyoe neudeungoe malam nyoe mi meutuah. Droeneuh ka jeuet keu ibu rumah tangga. Tugas droeneuh adalah madrasatul ula, adalah guru pertama bagi anak. Neudidik aneuk, bék ngon gara-gara neuluapkan emosi kepada suami yang menjadi korban mentalnya anak. Nyoe jai that keujadian lam rumoh tangga mi. Ai tanyoe lah tapike, aneuk miet ka hana that meurusan tanyoe tuha, takheun barang kapeue. Na ureueng inong nyang kheun meunoe, "Ya Allah, ku brat hék, ya Allah. Dari bunoe beungoh lôn beudôh éh, lôn tagun bu, lôn rhah bajée, lôn peubeureh awak nyoe jak sikula, lôn magun. Apakah nyang geukheun meukawen cuman buet lagée-lagée thot?" Nyoe geuh nyoe mi duroh phala. Pernah keujadian bak aneuk Nabi. Aneuk Nabi yaitu Fatimah Az-Zahra. Suatu ketika neuplueng dari rumoh Saidina Ali, neuwoe keudeh bak Rasulullah. Dalam perjalanan, neuhôi ayah. "Ayah!" Deuh neudeungoe lé Nabi geutanyoe. Su Fatimah goe. Su lagée geuklik. Neutamong ju geurubak-geurubuk, geutamong ju dalam. Neukalon lé Rasulullah. "Pakon taklik meutuwah, pakon taklik?" Neukheun lé Fatimah, "Ayah, lôn pike meukawen hana hék, Ayah. Teunyata cukôp brat hék. Watée lôn hawa lôn neuk tagun kuah, lôn cok campli, lôn cok bawang, lôn cok boh halia, lôn peusapat, lôn peuduek bak batée neupéh, lôn péh ngon jaroe, hék that lôn, sampoe kuweuet jaroe-jaroe, ceukang jaroe lôn, Ayah. Óh lheueh nyan giliran lôn tagun bu, lôn cok breuh lôn pasoe lam kanot, lôn rhah ilée lom, óh lheueh nyan ka gleh lhée goe rhah, óh lheueh lôn peuduek ateueh kanot, lôn diyueb apui bu udeb, hék, Ayah. Lôn seumeurah pun cukôp hék, Ayah. Maksud jih bék hék meunan ureueng inong, hanjeuet, Ayah." Terseunyum Rasulullah seraya memberikan jawaban. Peue neupeugah lé Rasulullah, "Neuk, tadeungoe neuk. Hék gata péh alat neuk kan?" "Nyoe, Ayah." "Nyan campli neuk, bawang, boh halia nyan, lôn peurintah deungon izin Allah, mupeusieng keudroe. Iminah keudroe bak batée neupéh. Lôn peurintah batée deungon izin Allah, batée nyan jipéh keudroe. Jeuet keu alat, droeneuh hana payah keureuja sapeue. Óh lheueh nyan breuh. Lôn peugah bak breuh gata tapeugleh droe taju, irhah keudroe breuh. Itamong keudroe lam kanot, kanot nyan iék keudroe ateueh apui, apui nyan udeb keudroe, masak bu. Demikian watée neuseumeurah, mandum itamong keudroe, yaitu dalam peue kheun beulidi, dalam ember, deterjen nyan itamong keudroe, ilawok keudroe, óh lheueh nyan lôn peurintahkan iadée dumpeue hana payah takeureuja. Neukheun lé Fatimah, "Ayah, lôn lagée nyan mantong." "Jeuet," kata Rasulullah, "han mustahil bak Allah. Tapi nyak lôn tanyong bak gata, meunyoe banmandum nyan gata hana rôh lé teunaga, hana tapeuteubiet ireuôh lé untuk takeureuja, lôn tanyong bak gata, rot rauh toh taneuk tamong syeuruga Allah?" Teudong Fatimah. Makanya mi meutuwah, nyoe atra nyoe nyang neupeubuet uroe nyoe dalam kitab Jauhar jeuet, dalam Sirus jeuet neukalon. Peue neupeugah? Apabila sidroe peurumoh mi menanti kehadiran suaminya, nyoe siateuk lakoe lôn keuneuk woe, nyoe gohlom masak, lôn peumasak nyoe, suami lôn seunang ngon kuah nyoe, itu perasaan geutanyoe istri. Ini diajarkan oleh agama. Óh lheueh nyan mi tamagun, karena gabuk-gabuk tamagun, iwoe aneuk bak sikula. Aneuk pun peureulée tapeureumeun, sehingga tanyoe tuwoe teuh makanan bak dapu. Takubah aneuk miet bak taplueng mi, roh meureugam kanot ngon jaroe, tutong jaroe. Kata Rasulullah, teuntang tutong nyan han ék neuraka mi. Pulom tanyoe punya niat, tacok tika taleueng. Lam até pu, untuk suami lôn watée geuwoe hinoe geudu. Ka mi, teungoh tasiapkan makanan trok geuwoe, takheun, "Suami lôn ka troh neuwoe, silakan nyoe pat lôn leueng keu droeneuh." Ka geuduek suami, tacok ie putéh saboh glah. Taba keunan takheun bak suami, "Ayah, neujieb ie lé dua aneuk dang-dang lôn tagun nyan." Nyan mi meutuwah, lam saboh glah nyan singoh meunan neubalah lé Allah, yaitu ie krueng Kal Kausar di dalam syurganya Allah. Luar biasa perjuangan ureueng inong meunyoe neutem, tapi bèk pép-pép. Bèk pép-pép, bèk hana meuhôi droeneuh malam pih nyan pép-pép, beungoh pih nyan pép-pép. Nyan buet nyang neupeubuet meunoe meubeuôk hana lé pahala bak Allah. Nyoe meunoe cara tacok pahala ureueng syik nyang tuha nyang berbahagia. Sebenarnya mudah. Makanya majelis taklim nyang geutanyoe ikot, nyang tajak beuet, tatanyong bak gurèe kiban sejarah daripada Rasulullah ngon keluarga. Na riwayat mi. Bahkan ada riwayat yang menceritakan bahwa Khadijah, ibundanya Fatimah, itu termasuk wanita yang berhasil mendidik anak. Contoh lôn peugah, Fatimah hana tergiur dengan nikmat donya, hana tergiur dengan kemewahan dan kemegahan, tidak. Padahal beliau itu adalah seorang anaknya Rasul, kekasih Allah. Watée neuwoe mi, neutanyong lé Rasulullah, pakon beungong meunyoe bahasa Indonesia, bahasa Aceh, tahe. Neukheun lé Fatimah, "Ayah, meunyoe salah, ayah peugah salah." "Peue teuma, Neuk?" "Bunoe lôn kalon idéh i luwa, di seputaran pasar Madinah atau di kota Makkah, itu ada anak-anak yang sebaya dengan saya." Nyoe kheun Fatimah. "Lôn kalon awaknyan na ipakèk méuh, Ayah. Na euncin, na gleueng, na peue kheun taloe takue. Lagak até ipakèk, Ayah. Maksud jih meunoe, Ayah, meuseu lôn lakèe sineuk, ék salah?" Neukheun lé Rasulullah, "Hana salah, Neuk, wajar, ya, manusiawi. Gata ingin tampil beusama lagèe ureueng inong pada umumnya, karena emas itu adalah keindahan pakaian wanita. Cuman Ayah, pat lôn cok, Ayah, sineuk, sineuk jeuet, Ayah. Tapi Ayah bèk susah." Neukheun lé Rasulullah, "Neuk, pat blah déh na mon nyan, mon." Neukalon lé Fatimah, "Peue teuma bak mon, Ayah?" "Takalon keudroe nyan." Bak neukalon lé Fatimah mi meutuwah, lam mon kon lé ie, meuubah jeuet keu méuh mandum. Méuh. Teukeujot Fatimah neutanyong bak Rasulullah, "Ayah, méuh mandum lam mon?" "Nyoe ya, tacok ubé-bé na nyang tapeureulèe lé gata." "Ngon peue tacok, Ayah?" "Pat na tima, tacrông ju." Neucok tima lé Fatimah, neucrông méuh lam mon. Bak neubeuet mi meutuwah, peunoh saboh tima méuh nyan, sineuk cincin neusôk lé Fatimah. Nyang laén neuplè baset. Ka? Neugisa di hadapan Rasul, "Ayah, na tari." Luar biasa, subhanallah, cantik that aneuk dara lôn, kheun Rasulullah. "Nyak, pakon sineuk tacok? Nyan Allah bri neuk, dit na nyang taneuk cok tacok." "Han, Ayah, meuyang sineuk nyoe pih teumakot lôn. Sering lôn deungoe ungkapan hadis lewat lisan mulia droeneuh, Ayah, bahwa apapun yang kita miliki nantinya tidak terlepas dengan penanggung-jawaban di yaumil qiyamah." Luar biasa. Artinya Khadijah berhasil mendidik anak yang teumakot kepada akhirat. Walau hari ini kita hidup bergelimangan harta, pernah tidak kita diajarkan oleh orang tua bahwa apapun yang kita miliki hari ini, walau sifatnya telah dimiliki, milék neubi lé Allah, milék geutanyoe, tapi han terlepas penanggung-jawaban. Neuci bayangkan, Ayah, neuci bayangkan uroe nyoe meunyoe teukeudi tanyoe na leubeh geubi lé Allah. Hai na leubeh teupeue nyang tatunyok na, na keuramat teubacut kadang. Saboh uroe iwoe peurumoh tanyoe, "Ayah, gob habéh pakèk méuh dum. Teuma, ilôn ka hawa lôn tieb." Oh, ka keuh jeuet pakak eu lamon ka eu na, peue-peue na lamon. Ijak peurumoh tanyoe ya eu lamon biet-biet méuh. Hai na keuramat teubacut umpamanya, ya umpama. "Ayah, méuh lamon." Nyang keu kuyue eu lamon putra, "Méuh." Amia meukeujak. Meungeupeu teucok? Ya ngon tima lah. Cok tima teucrong tu. Teungoh crong-crong lé peurumoh tanyoe, tingat meunyoe tacrong saboh tima. Lam roh saboh tima, lam han roh paki tima. Beutôi-beutôi ketika hana lé peurumoh tanyoe, rupanya ka igrok lamon. Nyang peurumoh tanyoe, artinya kita gagal. Nyoe inti nyang taneuk peugah ureueng syik nyang berbahagia. Maka dalam rumah tangga itu sebenarnya indah. Meunyoe tatem peuindah, meunyoe han tatem, nyang keunyan resiko ateueh geutanyoe ureueng syik meutuwah. Sebenarnya, nyoe payah tapeugét renungan bersama. Bék tapike uroe nyoe mudah-mudah that lam udeb nyoe hana tatanggong sapeue mi. Neusi peugét renungan siat. Uroe nyoe mi, tanyoe mantong geubi sehat meunoe lé Allah. Nyoe meunoe mi. Na mata gét, geulinyueng babah, dumpeue mandum gét. Saboh mantong malam nyoe tapeugét renungan mi, enteuk watée neuwoe neurenungkan kalimat nyoe. Nyoe jaroe mi, nyoe meunoe. Nyoe nikmat Allah bi nyoe. Allah peugét jaroe nyoe. Nyoe meunoe jaroe. Tikan, tikan jeuet peupatah. Jeuet peuet keunoe. Ibalek batot. Peuduek lam batot. Keudeh pih jeuet. Ho-ho nyang galak teuh jeuet. Dumpeue jeuet. Pakon beujaroe teungku? Na syedara geutanyoe nyang ka teupeh geucok nikmat lé Allah. Ka keunong stroke, na'uzubillah. Meu'ah. Watée ka keunong meunan teungku, teutabeuet ka payah. Nikmat jaroe ka hana lé. Walaupun uroe nyoe na itandeng, Cina-Cina uroe nyoe ka ipeugét manusia, kôb lagak ipeugét ureuëng teungku. Ya? Ipeugét ureuëng, kulét-kulét sama mandum, dumpeue sama, bahkan jinoe teungoh irancang ineuk peugét nyawöng. Nyawöng ineuk peugét, mereka ingin mengalahkan Allah Subhanahu Wa Taala, peue atra ipeugét buet. Jinoe geutanyoe kaya raya, le that péng tanyoe. Keubeutulan musibah, na'uzubillah, gadôh jaroe. Kareuna ureuëng kaya, ék geubloe jaroe 80 juta yum jaroe. Jak keudeh u luwa nanggroe gantoe jaroe teungku, teutap han item sempurna. Nyan meunyoe sendok, sendok nyoe jaroe Allah bri, ya, nyoe jaroe nyoe Allah bri kan? Neukeutép saboh-saboh. Mantong idong peuet teungku. Mantong jeuet tapeudong lhée, mantong tapeudong dua, sineuk. Hana taneuk baleuet lé, sineuk nyoe idong. Tapi meunyoe jaroe palsu teungku, sineuk tapeuduek mandum iteujeuet. Berarti hana hayeue atra manusia. Nyang peureulée lôn keumeung peugah peue, nyoe mandum lakée tanggong jaweueb singoh di hadapan Allah. Jaroe nyang lôn bi cukôp lagak, jeuet tameugrak, ngon jaroe nyan peue na lahé maksiet bak gata? Mata nyang lôn bi cukôp lagak, malam pun na takalon Al-Quranul Karim, kalian membaca ayat suci Al-Quran dan kalian buat sebagai bahan renungan? Tidak. Geulinyueng trang mandua blah. Ayah, nyoe fakta kejadian di Aceh. Neukalon rata kafe uroe nyoe watée ibang mugreb hana nyang beudôh lé teungku, hana. Meunyoe na ureuëng inong sidroe dua na geujak seumbahyang, cukôp lagak dikumandang azan, seolah-olah geutanyoe ka tutôp mata hati, na'uzubillah, pakon meunoe ka bansa lôn. Han teuingat neutiba-tiba trok malek mawöt. Bandum nyang na bak geutanyoe han terlepas singoh. Tanyoe bék tapike tanyoe uroe nyoe punya kekuasaan, kita punya pangkat, punya harta. Kon ngon nyan tanyoe geupeuék deurajat lé Allah. Kon mi. Tingat lôn mi, Syekh Junaid Al-Baghdadi. Syekh Junaid Al-Baghdadi adalah seorang ulama. Beliau terkenal sebagai raja gulat. Gulat, meunyoe bahasa geutanyoe, meulhö pupok badan. Nyang pupok-pupok badan nyan, nyang gulat. Watée masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, raja gulat itu jatuh kepada Saidina Umar ibn Al-Khattab radhiyallahu anhu. Nyoe masa nyang ka seuteulah nyan, entah rhot bak masa tabi'in, entah masa tabi'ut tabi'in, beliau, Syekh Junaid Al-Baghdadi, raja gulat yang luar biasa. Singkat kisah, suatu ketika, raja beungéh that keu Syekh Junaid Al-Baghdadi. Hana ureuëng nyang ék peutalo gobnyan. Geupeugötlah sayembara saboh, lagée perlombaan, pertarungan untuk cok keumeunangan. Watée peugöt yaitu pengumuman, soe nyang ék peutalo Syekh Junaid Al-Baghdadi akan meurumpok péng saboh eumpang 15 kilo. Ikheun lé ureuëng bak pasai, hana soe ék peutalo Syekh Junaid Al-Baghdadi, teuga that ureuëng. Raja-raja gulat laén cukup raya badan, tapi han jeuet. Memang teuga that. Oh, watée nyan teungku, ibi watée lé raja 3 minggu, 3 minggu ibi watée. 6 uroe teungku, meusidroe hana soe daftar. Neutanyong lé raja bak peukheun teuntra-teuntra keurajaan, "Peue na ureuëng daftar ka?" "Hana, Raja." "Pakon?" Karena menurut mereka, awaknyan han sép teunaga untuk meulawan, yaitu seorang Syekh Junaid Al-Baghdadi. Bék sampai hana ureuëng lawan nyoe, malée that lôn nyang peugöt sayembara. Uroe keutujôh, kôb jai peunonton ka ipreh. Trok teuk sidroe ureuëng tuha ngon tungkat. Ureuëng tuha ka bungkôk ngon tungkat. Geujak keunan geujak peugah peue? "Tuléh nan lôn sidroe." Meuhigoe tai-eu kan? Peue ganyang geujak seudeukah tuleueng keunoe. Ya kan pasti lagée nyan. Gobnyan deh, ikheun meunan lé gob, geungieng sagai ureuëng tuha nyan. Ikheun lé tukang tuléh, "Pak, bu beungoh kali." Peujeuet meunan takheun keu lôn. "Kon, nan tusoe soe lawan nyoe?" "Lôn tusoe Junaid Baghdadi kan." "Man nan teupeue teuga that gobnyan?" "Ilôn hana peureulée teuga gobnyan, lôn keuneuk lawan gobnyan tuléh." Na ureuëng laén nyang sayang keu gobnyan seu kan? Geujak di sampéng. "Nek, neujak beuet-beuet Yasin droeneuh woe, Nek. Sabab meunyoe neumita maté bék inan tadi. Meunyoe i rumoh iteumé pintat, meunyoe hinan keu teujalok pisah nyan, han teumé pintat droeneuh. Awak kah bék ka anggab seupele lôn, ka ci eun teuk sigoe." Rupanya geutantang abéh. Lagée nyan keuneuk mulai peurtandingan, ka geuék ateueh ring nyan, ureuëng mandum geukira khék. "Eh, apa nyan? Pih hana peue khék awak nyoe hana peue, untuk malam samadiah nyoe kana bu-bu pri ka jeuet. Si atah maté nyan." Watée keuneuk kayue prieb nyoe, nyoe jaroe meusapat lagée muwa-wa meunan, nyan meunoe. Tinggai preh iyue prieb lé juri. Rupa jih teungoh meunoe geusah lé ureuëng tuha bunoe bak Junaid Al-Baghdadi. "Junaid, lôn han ék lôn lawan droeneuh. Man keupeue neujak daftar? Lôn kon peureulée meulhö ngon droeneuh, lôn peureulée péng saboh eumpang jih. Man gara-gara péng neujak meulawan ngon lôn, ilôn peureulée péng kon peureulée lawan. Hana nyoe uroe nyoe kuhambo neuteutap, bék neupoh lôn. Si hana lawan kée neusoh sigoe kée kon talo meuninggai kée bék neupoh." Jadi ureuëng ka geungieng putra geumeusah-meusah dua geuh. Geukheun lé Syekh Junaid Al-Baghdadi, "Emang jih soe droeneuh? Lôn hana peureulée teupeue ateueh nama, ék ateueh ring teutap lôn wiet lhée ureuëng." Geukheun lé ureuëng tuha nyan, "Nyoe peulajaran, Ayah. Hai Junaid, lôn peureulée péng saboh eumpang nyang ditawarkan oleh raja. Keupeue péng? Aneuëk peurumoh lôn, cucoe lôn, 4 ka 3 minggu hana ipajoh makanan. Mereka sedang kelaparan. Lôn han ék lôn geumadée, han ék lôn meulakée-meulakée bak gob, karena ini larangan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Han lôn meulakée. Maka deungon na sayembara nyang lagée nyoe lôn ikot. Tapi lôn peugah bak gata, hai Junaid Al-Baghdadi, uroe nyoe tapeuleueh keu lôn sigoe. Lôn kon peureulée meulo, peureulée péng, aneuëk peurumoh cucoe lôn teungoh deuk." Teudong nafah Syekh Junaid Al-Baghdadi. Neukheun lé Junaid Al-Baghdadi, "Meunyoe nyan tapeugah hana bahasa laén, tapoh julông." Iyup prip lé wasit, geusurot nèk tuha nyan, wurutam geupeuduek. Junaid Al-Baghdadi meusumpom u yup ureuëng syiek lôn. "Soe nyang han tahe?" Ikira lé gob, "Cok. Soe peugah jak seudeukah tuleueng, cok." Nyan nyang dong-dong blah gobnyan. Nyang hana dong blah gobnyan, ka pasti peupacém gobnyan. Teuga tuleueng nyan. Nyan kan macam-macam lah bahasa ureuëng. Geukheun lé nèk tuha nyan, "Na reuncana beudôh?" Geukheun lé Baghdadi, "Hana beudôh, hana beudôh." "Kiban wasit, bék kuhambo kah-kah." Itu ka meunan nambong lah bacut. Geujak ju wasit, geumat ju bak jaroe, geubot ju. "Nyoe peue meunang?" Cok péng bak raja, jok bak nèk tuha nyan. Hana peugah-peugah, hana ngieng-ngieng ureuëng, dai kana péng. Hai lagée tanyoe cit ka meujanjak kana meunan. Asai kana péng, pura-pura hana deuh lah ureuëng. Teuduek bak keudè pih lagée nyan, teupesan kupi. Padahai ngon di sampéng. Tapi hana deuh ngon di sampéng, bék sampai yue boh kupi saboh. Na ka akai nyan sampai ureuëng nyoe meutanyoe lam gampông droeneuh. Watée hana lom cok gaji, mandum ureuëng tapeugah. Abloe kupi saboh. Mai kah ka keurija, gohlom cok gaji. Anteuk trok po jih ka bi rukok tibak. Ma ka keurija, gohlom cok gaji. Mandum jiteupeue gobnyan gohlom cok gaji. Pajan barô jiteupeue gobnyan cok gaji, nyang keu watée hana geuteumeugah lé, nyan ka geuteupeue. Berarti kana gaji. Hana reuncana peutaba keu gob, keu droe uet. Nyan na ka akai meunan sidroe dua lhée peuet limong nam tujoh lapan kureueng 10. Na. Jadi ureuëng syiek nyang peureulée peugah peue? Geucok ju péng nèk tuha nyan geuwoe ju. Hana ngieng kiri kanan. Ureuëng tahe lé mandum. Syekh Junaid dalam teubaring keunong poh nyan, teubayang gobnyan. Andai kata lôn hana lôn peutalo droe, kiban teugeutanyong lé Allah singoh bak lôn. Ni peulajaran ayah, peulajaran nyoe. Geuduek gobnyan geuseumike, sampai tanyong lé gob, "Hai Junaid Al-Baghdadi, apa gerangan pada hari ini engkau sampai kalah dengan seorang kakek?" Hana geujaweueb mi, geukalon u yup geuwoe rumoh. Nyan han abéh geuseumike, geuduek bak seupôt nyan ureuëng syiek meutuwah nyang berbahagia, sampai teuka bak malam uroe, geuduek meureunong sabe. Meunyoe seumpat lôn poh bapak nyan bunoe lôn meunang, tapi singoh teugeutanyong lé Allah, peue teuma lôn jaweueb. Teungoh ro ie mata nyan, terbawalah kepada pikiran-pikiran tentang akan ditanyakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, seketika beliau tertidur. Teungeut, lam teungeut nyan trok sidroe peumuda nyang cukup that tampan nyang geutanyoe peringati uroe keulahiran beliau bak uroe nyang mulia nyoe. "Assalamualaika wahai Junaid Al-Baghdadi." "Waalaikumsalam ya Rasulullah. Engkaukah itu ya Rasul?" "Nyo." "Ada apa ya Rasul?" Neupeugah lé Nabi geutanyoe, "Hai Junaid Baghdadi, sungguh mulia hatimu. Beutateupeue lé gata, hai Junaid Al-Baghdadi, deuh lôn deungoe seuruan Allah keupada malaikat Jibril, nyang bahwa pada hari itu engkau telah ditinggikan derajat oleh Allah Subhanahu wa Taala, itu sebagai kekasihnya Allah dan ikut serta dalam rombongan para wali-walinya Allah." Neuklik Syekh Junaid. Watée neuklik Syekh Junaid neuneuk teumanyong bak Rasulullah, tetapi duluan Rasulullah yang menyampaikan, "Hai Junaid, gata geuangkat menjadi seorang wali oleh Allah, itu bukan karena engkau seorang yang kuat. Kon gata seorang yang na pamor, bukan orang yang dipandang oleh orang lain, tidak. Tetapi engkau diangkat menjadi seorang wali oleh Allah, itu dikarenakan ketulusan hatimu membantu orang tua untuk menutupi kelaparan perut keluarganya." Bam geuklik Syekh Junaid Al-Baghdadi. Neukheun lé Rasulullah, dan nyang leubeh hayeue droeneuh dan teupeue, droeneuh neubantu ureuëng tuha nyan, status orang tua itu adalah garis keturunanku, kata Rasulullah. Ureuëng syiek meutuwah, nyoe keuh nyoe peulajaran ureuëng nyoe nyang tapeutik, bahwa Rasulullah tidak suka kepada umatnya yang menimbun-nimbun harta. Uroe nyoe tatamon-tamon harta geutanyoe ureuëng syiek lôn. Nyoe karab seuring that lôn sampaikan ummi. Tanyoe i rumoh na pakaian lam mari ka punoh. Talakée bak suami watée na pesta ideh cok bajée saboh, pesta ideh cok bajée saboh, ideh cok bajée saboh, kon han jeuet. Jeuet mi meutuwah. Tapi bajée nyang na lam mari nyan keupeue hinan, singoh geutuntot lé Allah. Tanyoe hana taneuk pakai, hana upeue mi. Hana tapakai lé, lôn beu nyang barô sabe, jih barô sigoe pakai, yum 280. Bahwa beutingat teuh, na ureuëng nyang udeb di ateueh geutanyoe, na ureuëng nyang udeb di bawah geutanyoe. Bagi geutanyoe nyan hana lé taneuk pakai, tapi mereka masih bisa memakainya. Mereka membutuhkan. Apa salahnya kita ulurkan tangan, sedekahkan atra nyang kana kepada mereka yang membutuhkan. Inilah pelajaran daripada Rasulullah. Dan geutanyoe nyang agam-agam, geutanyoe punya pangkat, umpamanya kita seorang kepolisian, geutanyoe seorang tentara, atau geutanyoe bupati, pak camat, tanyoe na jabatan. Bék tapike ngon jabatan nyan taneuk raih keumuliaan idéh bak Allah, kon Teungku, kon ngon nyan. Ngon peue cit, bék geutanyoe ban ka le péng taneuk mita keumuliaan tajak u Tanoh Suci. Tanoh Suci nyan sigoe siumu udeb nyang wajéb, laén sunnah. Bak sunnah nyan na buet laén nyang geupeuwajéb lé Allah, yaitu teutangga geutanyoe nyang teungoh deuk. Maka leubeh mulia sesuap makanan engkau ganjal perut mereka yang sedang kelaparan. Ambillah kemuliaan daripada Allah dunia wal akhirah. Kon keudeh u Tanoh Suci tajak mulang goe. Teumpat i sampéng i rumoh geutanyoe ipat, kadang na sidroe janda gasien miskin. Taék ngon moto mewah uroe nyoe Teungku, weueh até fakir miskin. Ini tolong kita cross check kembali. Jadi, hari ke hari kita selalu mengutarakan bahwa kecintaan kepada Rasulullah tiada duanya. Ka jeuet, Teungku. Cinta kepada Nabi itu nomor satu, hana dua. Oleh nyan barô eunteuk kepada orang tua, kepada guru, phon that kepada Rasulullah, phon that laju. Tapi tapeugah cinta keu Nabi, apa yang diajarkan oleh Nabi uroe nyoe bertolak belakang. Walau neukalon dalam sistem pemerintahan juga ka mulai, Teungku. Sunnah-sunnah Rasulullah ditinggalkan, sunnah-sunnah kapitalisme, sunnah komunisme uroe nyoe nyang teungoh dijalankan. Percaya atau tidak itu terserah kalian. Uroe nyoe na teungku nyang peugah wajéb pajak. Kon lôn pungkiri, saya tidak menafikan pajak lam nanggroe geutanyoe. Memang beutôi, Teungku. Na lôn peugah ilôn kan? Kisah yaitu Imam Nawawi, peukheun Syekh Zakaria bin Yahya. Zakaria Yahya bin Syaraf, Imam Nawawi rahimahullahu taala. Beliau menentang kebijakan raja untuk supaya bék geucok pajak bak rakyat. Mungkin pernah neudeungoe dakwah nyan, Teungku. Na ureuëng bantah di Aceh. Ngon kalimat pu, na pendakwah mumang sidroe, iéleumé tan ka jak peugah hana wajéb pajak. Kon pendakwah mumang, kon hana iéleumé, kon hana kuteupeue ilôn, nyang kuteupeue woe. Pakon cit lôn brat watée pemerintah geuneuk terapkan pajak kepada rakyat? Watée keuneuk cok pajak bak rakyat, kalian sesuaikan dulu ekonomi rakyat. Dari sekian persen pendapatan dari hasil perniagaan dan pertanian rakyat, baru kalian pungut pajak untuk kemaslahatan negeri. Cocok. Nyoe teuh taneuk pula padé, taneuk mita pupuk, pupuk tan ka icok lé bui. Tak mita idéh, idéh pih tan pupuk. Nyoe uroe nyoe lôn peuingat beuh bak calon-calon peumimpin ukeue. Meunyoe teukeudi yaitu barcode bak galon nyan han ék neutuntaskan, nyoe barcode baroesa ineuk peugadôh tok gara-gara pon pungo nyan itamong u Aceh. Arti jih ka ineuk peulemak boh gob tamong u Aceh, boh droe mata geueng pungo. Gara-gara gob ineuk jak pon keunoe Pekan Olahraga Nasional u Aceh, nyan, barcode dihilangkan. Hana utak kah nyoe kupiké? Nyang bansa droe kikée ka jameun ka kuok-ok keudeh, bék lé ka pakai barcode, bék lé ka pakai barcode, tan soe deungoe. Uroe nyoe untuk peulancar Pekan Olahraga, ineuk peugadôh barcode. Nyan contoh peumimpin geutanyoe. Óh lheueh nyan pajak. Nyoe ukeue Teungku, kalian mau percaya atau tidak itu terserah. Ukeue nyoe tapeugét rumoh droe teuh yue bayeue pajak, meunyoe kon nyang teutot lôn cot tarom. Rumoh droe taneuk peugét. Nyan neupreh lom ukeue nyan ku tatoh ék bayeue pajak. Kôb sakét até ku. Hayeue that ka peumeurintah. Lé ipeugét awaknyan jifoya-foya idéh Teungku péng-péng pajak ijok keu syedara mai keu aneuk-aneuk kumuen yue ék jet pribadi. Uroe nyoe geutanyoe inoe teungoh deuk teuh. Idéh jifoya-foya Teungku. Nyoe ngon gara-gara nyoe kayue bayeue pajak. Ho ka mé utak awak kah peumeurintah. Nyan teuneuk Teungku. Nyang bayeue pajak nyang keu peureté geutanyoe gasien-gasien. Nyang menikmati pajak nyang keu mereka pejabat. Nyoe ka beredar lom na moto-moto dinas ka pakai plat-plat pribadi Teungku. Hayeue that ka. Pajak hanjeuet kureueng Teungku. Memang kan, meunyoe ka talôb lam kursi peumeurintah, mata geutanyoe nyoe teutap ipakai kiwi, ipeugleh. Khusus isortir lagèe mata jempok biôh nyan, nyang meunoe. Pat nyang leubeh harta biôh gob, ijak ju keunan, ka keunong pajak. Laén lé hana buet, isortir pajak dalam punggong gob saja. Iji moto langèt na nyang hana bayeue pajak, ya. Artinya bak tanyoe itekankan, ini dalam, peue kheun, peraturan agama, jeuet tacok pajak, tapi kita sesuaikan. Bèk tanyoe tajak bela-bela pemerintah, karena pakon tanyoe hai eumpeuen teupi bak pemerintah, bèk meunan. Kita sesuaikan, tanyoe uroe nyoe tapeugah wajéb pajak, karena geutanyoe ék tabayeue, geutanyoe péng miliaran. Pat rakyat uroe nyoe teungku meukeubreuh ka payah tabloe. Tapike keu pajak nyan ka mumang teuh. Ya, nyoe neucok sikap, neucok sikap dari bahasa lôn nyoe neucok sikap, peugöt perubahan. Nyoe denoe keu Aceh teungku meutuah, iteumé maté lampu ngon peurayaan phon, peue pungo pemerintah. Jameun kan kupeugah ka bloe meusén saboh. Nyoe 2025 kita akan launching nanti ada mesin listrik. Bèk salah lôn meunyoe kon di Nagan Raya, di Tanoh Gayo di, ubit raya mesin listrik. Nyan rencananya itu gratis. Ha, tapi han gratis nteuk, sabab pancuri di ateueh nyoe. Teutap yue bayeue nteuk. Péng keu kawan nyan dibagi-bagi nteuk keudroe. Alasan peue? Untuk peugöt jalan teungku. Meunyoe kira-kira hana péng ngon ka peugöt jalan, ka lheueh negara-negara ju keudeh. Hék, that kèe teumiki gara-gara awak kah. Awak kah ék moto, awak kèe ék tangen. Awak kèe bayeue péng moto awak kah. Ka pungo. Nyan, droeneuh, watèe ka lôn peugah bak meunan keujeuet meunan. Ka maksud jih meunoe, meunyoe na suami-suami droeneuh awak pemerintahan ka keu. Neukab-kab igoe lé kan. Saban, saban. Jadi bèk peugah hana tateupeue huköm, tanyoe wajéb bayeue pajak untuk peugöt jalan, bèk lé peugöt mumang ureueng syik lôn. Semuanya kita mengintrospeksi diri dengan momentum kelahiran Nabi, tapeugöt perayaan, ka lheueh tameukhanduri, malam tapeugöt dakwah, tacok, oh, peue atra nyang jeuet keu pelajaran, oh, nyoe hana jimanfaat, bèk neucok. Oh, nyoe pelajaran, nyoe manfaat. Kalian, wahai para pemerintah, buat bahasa-bahasa yang saya sampaikan ini untuk lebih mengkaji lebih dalam. Oh, ya, maknanya ini adalah untuk kemaslahatan umat. Keu rakyat, kon keu lôn. Neupike bak neuduek-duek nyoe, oh, nyoe göt dah, beutôi dah, wahai teungku nyan. Nyoe kon teungku. Ateueh nama ka teupèh ulèe jih, ka kon nyan. Beu nyang tadukung jih barô nyoe, hai lhab teungku. Neuingat, jabatan kalian pun nantinya akan kalian pertanggungjawabkan di hadapan Allah. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Setiap kalian pemimpin akan dimintakan pertanggungjawaban kelak di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan mi meutuah, kehidupan geutanyoe uroe nyoe tidaklah pada posisi menumpuk-numpukkan harta, karena pada harta itu dua boh pertanyaan singoh akan geutanyong lé Allah Subhanahu wa Taala, "Min aina iktasabahu wa fima anfaqahu?" Dari mana engkau dapatkan dan ke mana engkau belanjakan? Pat tacok ho taba teungku. Ha? Mungkin ka sering neudeungoe teungku. Masalah idrop lôn lé toke sabu. Ha? Walaupun ka kayém neudeungoe, tapi lôn peugah tiba cut teuk. Bèk neupike nyang keu ilôn bunoe na ipeugah gob, tanggong jaweueb teungku neugantoe kota santri nyan deungon kota sabu, tanggong jaweueb, tanggong jaweueb. Karena lôn watèe nyan teuga that lôn seurang toke-toke tramadol. Uroe nyoe awaknyan geuntayangan di Aceh. Kalian percaya atau tidak, terserah. Bahkan ada yang mereka itu bermain di belakang partai-partai politik. Ha? Awaknyan nyang dongkrak uroe nyoe. Maka tidak mustahil suatu saat yang memegang peranan itu mafia. Bukan lagi orang pintar, kon ureueng sikula. Sikula ti hana peureulèe pike lé teungku. Ha? Rumoh-rumoh sikula nyang na ka jeuet lheueh keudeh. Hai ka hana peureulèe lé ureueng carông. Asai na syara ku teuh inan, leupah tatamong ka jeuet pegang kekuasaan. Habis itu kita bentuklah kekuasaan dinasti. Anteuk ka habéh lôn, kujok bak aneuk, habéh aneuk jok bak meulintèe, bak meulintèe bak aneuk kumun, bak aneuk apa, ka pajoh keu kah mandum keu mama kaju. Tanyoe hana teumé duek. Berarti tatanan hukum negara sudah rusak, Mahkamah Konstitusi sudah cacat. Peue atra lom taneuk peugah masalah hukum teungku. Ka pasti neukalon baroesa watèe icue péng rakyat 300 triliun, denda 5.000, 5.000, 5.000 rupiah. 300 triliun, maka jih meunyoe jeuet pancuri bèk tanggong-tanggong. Nya, cu aju, beuna tika-tika empang, jih teutap hukuman ubeut, man meunyoe neucok cèk nyang meumasalah, meuninggai nipoh. Nyang habéh-habéh hukum. Beujai ju cu, watèe idrop, bah idrop ju keudeh lé siat. Nyoe tanyoe teungoh imeurunoe, pejabat-pejabat tanyoe teungoh imeurunoe keudeh. Teungoh imeurunoe. Oh, meunoe cara ceumeucue rupanya, meunyoe di idrop, ipoh, nyoe tacu beuleu ju keudeh, enteuk watèe icun, tabagi-bagi, ini teungoh imeurunoe nyoe. Mau keu lé son teuk neu. Tapi hana pun nyang hing-hing, ilôn ka lôn kutelepon tim inspektorat, ka treun siat kali nyoe, ka peutreun KPK, bersihkan. Nyang keuneuk nyang tok-tok bajèe oren teuk peureté-peureté soe. Ha? Hana pukèk peugah-peugah droe ku. Teungku, meunyoe hana tem treun jaroe geutanyoe untuk menuntaskan atra nyoe Teungku, akan meurajalela. Laila akan meuraja inoe Teungku di Aceh. Nyan keuh barô tahe-tahe bak taduek geutanyoe. Ureueng syiek meutuah ayah yang berbahagia, sigoe teuk lôn tuan ingatkan diri pribadi saya. Ya, mudah-mudahan menjadi pelajaran bagi geutanyoe bersama yang bahwa kehidupan ini hanyalah sementara. Pajan barô timoh penyesalan, alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Meumegah-megah ju ngon donya nyoe Teungku, bak tapike hana akhé lé. Hatta zurtumul maqabir, kapan baru kalian sadar ketika ka trok bak pintoe kubu Teungku? Watée trok bak pintoe kubu nyang watée keuneuk lom nyan barô tateupeue droe teuh, "Ya Allah, nyang baroekon lôn lét kon goe mandum." Nyan hinan barô na penyesalan. Inilah fungsinya geutanyoe taduek siat untuk tadeungoe siraman-siraman rohani. Setidaknya dapatlah geutanyoe mengintrospeksi diri, kita membuat semacam renungan, tabayangkan, "Ya Allah, dari mulod nyang ka leupah ka maulud nyoe, ya Allah, dét noe ka meutamah umu lôn, dét na na meutamah ibadat lôn keu Allah Subhanahu wa Taala." Mi nyang meutuwah, bék sampai di penghujung kehidupan geutanyoe watée taneuk woe bak Allah, hinoe barô meurasa meunyeusal. Neuteumoh laju, neubloe lampôh laju beuleu, neupeukheun pabrik-pabrik neupeugah laju. Karena neupeugah dalam tasawuf, dalam kitab tasawuf nyoe, sidroe-droe ureueng nyang tanda-tanda maté ceulaka, watée keuneuk sukreut mawöt, keuneuk maté, até gohlom siap berpisah dengan kenikmatan donya. Mantong rindu, takut untuk melepas dunia. Kenapa? Karena masih banyak harta peninggalannya. Ya, takot icok lé gob Teungku. Nyoe inoe meukumat até, nyan termasuk ureueng maté ceulaka. Kon teuingat kepada Allah, mangat seulamat iman teuh. Aneuk-aneuk nyang na di sampéng geutanyoe, karena kurangnya ilmu pendidikan agama, kon ipeutaleukin yah. Seharusnya yang diharapkan oleh ureueng nyang teungoh sukreut, kata Rasulullah, hantarkanlah mereka dengan kalimat-kalimat suci lagi mulia. La ilaha illallah. Na ureueng watée geupeutaleukin, watée geupintat, cuman kalimat la ka abéh. Jadi, pendapat ataupun surah-surah yang telah beredar di Aceh, itu ada yang mengatakan han meuteumé ngon kalimat syahadat. Bahkan na nyang syahadat meunoe, "La ilaha," hana Tuhan, maté. Tersebar berita di Aceh. Ureueng nyang hana sempurna mengucap dua kalimah syahadah hana trok sikan, han roh dalam keselamatan iman ketika mati. Geubeudôh Abu Yuh di Awe Geutah. Neulangkah mantong arwah Abu di Blang Bladeh luasan kubu droeneuh nyan. Na lôn di sampéng. Neutanyong lé Abu Yuh Awe Geutah. Tu, kiban meunyoe tapintat salah sidroe syedara geutanyoe, watée bak kalimat la ilaha illallah, ada nyang meuteumé kheun saboh huruf la, ada nyang meuteumé la ilaha, sikan-kan hana nyang trok illallah, etno mandum nyoe ho roh Abu nyoe. Seulamat iman, neukheun lé Abu Tu di Blang Bladeh, "Ya Allah, Allahummaghfir lahu," keu droeneuh nyan. Walaupun ngon sikrek lam, la meuninggai, man saboh seulamat iman, kata Abu. Alhamdulillah, na iéleumé. Ho rot Abu, karena geupeukayét meuikot antara ucapan dengan hatinya dihantarkan oleh imannya itu untuk menyempurnakan kalimat tauhid di kala matinya. Maka untuk si kafé, meunyoe na kafé Teungku, nyang watée keuneuk maté tapintat, "La ilaha illallah." La. Hana roh. Karena hana iman lom. Ngon la nyan gohlom na iman. Kecuali awai ka dasar na iman, ngon la nyan dihantarkan oleh iman bunoe untuk kesempurnaan kalimat syahadat di akhé daripada kehidupan. Nyoe meunoe keulebihan geutanyoe ureuëng beriman. Maka ureuëng syiek meutuah nyang berbahagia, sigoe teuk sama-sama geutanyoe ingat bahwa kehidupan ini hanyalah sementara. Harta nyang na bak geutanyoe tempatkan pada jalan yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, supaya singoh bisa kita selesaikan kehidupan geutanyoe. Dikala geutanyoe eunteuk geusidang lé Allah, geutanyong lé Allah dari pane harta, tateupeue jaweueb. Neutempatkan. Meurumpok péng bak jalan, neucok. Neucok péng nyang meurumpok bak jalan, neutiek bak seudeukah, bék neuniet keu ureuëng po péng. Neucok péng nyang meurumpok bak jalan, neuseudeukahkan bak meuseujid, neuniet keu droeneuh pahala. Keu droe. Ladôm ureuëng geucok péng nyan geuseudeukah bak meuseujid, geuniet, "Ya Allah, nyang pat seudeukah, lôn niet pahala keupada ureuëng nyang po péng nyoe," nyan bangai. Karena di akhirat enteuk, tanyoe teutap geupeutanggong nyan péng gob. Po jih akan ijak bak geutanyoe jak tunggée, péng lôn jameun ho. Nyoe maka, nyoe hinoe, taniet pahala keudroe ju. Keudroe. Enteuk watée itunggée jih di akhirat, tatanyong bak Allah, "Ya Allah, péng nyang lôn teumé ata jih." Ka ilakée, "Lôn meuseudeukah, pahala keudroe lôn, nyang tang pahala nyan pat neupeuduek, ya Allah, neucok neupulang keu jih." Selesai masalah. Nyan jalan logika mantong lôn peugah mi. Óh lheueh nyan mandum-mandum nyoe akan geulakée tanggong jaweueb lé Allah. Meunan cit persoalan lisan, kata Imam Ghazali, paling le asoe neuraka singoh adalah ureuëng nyang berdosa lewat lisan. Hati-hatilah menggunakan media sosial, tahujat gob Teungku. Sigoe teuk hinoe lôn sampaikan kepada kalian-kalian yang sempat menghujat ulama kita, ayah di Jeunieb nyang ka neuwoe bak Allah, nyoe bersegeralah untuk menjumpai anak dan keluarga beliau, mohonkan maaf, lakée amphon bak Allah, jak bak jrat jak beuet Yasin sigoe trok ureuëng syik lôn. Ha, ulama tahujat, bahaya nyan Teungku meutuah. Ka lheueh taeu dali uroe nyoe. Ha, jadi hujat menghujat di media sosial itu tidak akan pernah berujung. Hana ujong nyan. Nyang na dosa geutanyoe akan terus bertambah. Tatijeuet teunak ureuëng tuha, tadot ureuëng tuha, tavideokan, tajak bak rumoh gob Teungku, tavideokan, tapeureuet maruah gob. Itu semua tingkah laku itu akan neuteumé rasa keudroe. Ketika gob ka neuseumalée, neupreh giliran droeneuh geuseumalée lé Allah Subhanahu Wa Taala. Nauzubillah. Mudah-mudahan ureuëng syik lôn, ketika kembali geutanyoe di hadapan Allah nantinya, semuanya terselesaikan. Bab perkara donya, bék sampai tapeutanggong di hadapan Allah. "Innahu may ya'ti rabbahu mujriman fa inna lahu jahannam." Ketika persoalan dunia bisa teratasi, termaafkan oleh saudara kita, geutanyoe kembali kepada Allah, hana lé tempatan di dalam nerakanya Allah. Tetapi meunyoe mantong desya, watée takeumbali bak Allah, han geutueng lé Allah, mantong desya, "Fa inna lahu jahannam," kata Allah, keudeh tamong lam neuraka. Tatanyong, "Ya Allah, keupeue neuraka, ya Allah?" Peugléh droe lé. Óh watée ka gleh barô kawoe bak lôn, kareuna jameun watée gata lôn kirém lam donya dalam keuadaan gleh, pakon uroe nyoe tawoe bak lôn dalam keuadaan kuto dan berdosa. Demikianlah ureuëng syiek meutuah ayah yang berbahagia. Kembali geutanyoe nanteuk di nanggroe akhirat mandum tameulakée bak Allah. Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi, ya Sayyidi, ya Maulana, berikanlah kepada kami umat daripada kekasih-Mu Rasulillah. Ya Allah, berkumpulnya kami pada malam ini, ya Allah, ini merupakan para malaikat-Mu yang menjadi saksi dasar kecintaan kami kepada Rasulullah. Meutamon kamoe bak malam nyoe, ya Allah, beumeunoe neutamon kamoe di yaumil qiyamah singoh, dan beumeunoe kamoe meusapat dengan kekasih Droeneuh Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan hamidin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakasy syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin fil awwalin. Wa salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin fil akhirin. Wa salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin fin nabiyyin. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa li jaddina wa li jaddatina wa li ustadzina wa li qarabatina wa li ummahatina wa li zaujatina wa dzurriyyatina wa ikhwanina wa masyayikhina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat wa tabi' bainana wa bainahum bil khairat. Rabbighfir warham wa anta khairur rahimin. Rabbana la tu'akhidna in nasina wa akhtana. Rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu alal ladzina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu 'anna waghfir lana warhamna, anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala khairi khalqihi sayyidina Muhammadin al-Mustafa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Amin, amina, ya rabbal alamina. Istajib du'ana kullana ajma'ina. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa sahbihi ajma'ina. Allah, sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allah, sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa sahbihi ajma'ina. Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Terima kasih lôn ucapkan kepada seluruh hadirin, mi dan ayah, pengunjung dakwah yang sudi kiranya neudeungoe dakwah hingga dengan selesai. Mudah-mudahan di setiap penyampaian Allah limpahkan karunia, rahmat, taufik dan hidayah, terutama kepada ulôn tuan yang menyampaikan, kiranya adalah manfaat kepada seluruh pendengar sekalian. Di setiap penyampaian ketika terdapat kejanggalan, kekurangan, atau gasa narit ulôn tuan dalam penyampaian, kepada seluruh hadirin mi dan ayah, lôn tuan lakée meu'ah, beurayeuk that-that meu'ah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.